Ai dawh cia lo le hak lang kawl ta lai i. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Bawipa lamhruainak thawngin tuzan zong hika hin Vaurawng tlangaunak ah Kan tong kho ṭhan hna. Bawipa cungah lawmhnak bia kan chim. Hika ah kan miphun luatnak kan hmuh khawh nakhnga dingah tiin lamkip in ṭan cio u si. Tuzan zong hika hin Dr. Ṭial Hnin nih an van kan telpi khawh. Dr. Ṭial Hnin na van kan telpi khawh. Na cungah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah kan van chim duh. Hika ah Dr. Ṭial Hnin hi amah zong nih theihternak a van i tuah te lai i hei ah sihni chok ani hi a lu bik tu lio Chinland Council i an kan tlaihpiaktu si i tuzan ah bia ṭha kan ruah lai. Zeitindah an rian an kalpi ning hoih si lai ti zong siseh, Chinland Council lei i an van cawlcanghnak zong siseh, a dangdang zong bia tampi an van kan ruah lai. Hika kan mipi hna share kha rak kan tuah piak rih u law tuzan hi nan ngeih cio tho lai tiah ka ruah. Hika Dr. Ṭian in hi vaurawng ah hin a ṭhut bal le ṭhut bal lo ka fiang lo. Tuzan hi vikhatnak si kho men. Le ka palh sual si cun rak ka ruat thiam te u law. Hei tuzan hi bia ṭha ṭha kan ruah lai i share kha rak kan bawm u law kan hramthawknak ding caah siamah siamah Meli kha van man deuh rih lo. Tuvan nangmah teh na van kan van fial ṭhan ko lai hi. Thla hramthawknak ah van kan campiak ta law cu khawh cun kan caan kha kan van peh hna lai. Nangmah caan in siseh tuvan. No kha Pathian sinah thla kan cam lai. Vancung khua a um Jehovah kan Pathian, Bawipa na dawtnak thawngin tuzing niceu dawh le zan khuamui zong kan umnak hmun cio ah lam na kan hruai caah Bawipa na min kan thangṭhat. Bawipa tu zong kan miphun le ram nih herh bang Bawipa Dr. Ṭial Hnin hmang in Bawipa kan miphun nihin kan temtuarnak le thaizing kiptu ah zeitindah kan i hruai lai, kan kal lai timi kong kan i ruah lai. Bawipa amah cungah Bawipa nangmah nih umpi law a chimmi a hmurka Bawipa nangmah nih hmang ko. Bawipa a theitu a ngaitu vialte zong nih Bawipa a ṭhalei in kan i lak khawh i thazaang ah a can i Bawipa kan thinlung kan ruahnak a der a thawmmi vialte caah Bawipa thinlung ṭhawnnak caah nang nih thluachuah kan pe ko. A kan zohtu, a kan ngaitu, hika hmun ah a ṭhumi kan dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh. A hram in a dongh tiang kan caan kan zeizong na kut thiang kan chanh. Khrih Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk Pu Van, kan van kan campiak. Si. Hika Dr. Ṭial Hning kha kan van i sawm colh ko lai i tuzan ah hika hin nangmah nih mipi nih thei hna seh ti na duhmi a zei paoh tuzan hi nangmah lawng na si. Zalong tein biachim khawh si. Na duhmi paoh chim khawh si. Nangmah caan kan van i pek colh lai i ya nangmah caan va si selaw upatnak he kan na sawm. Dr. Ṭial Hning. Ah, siseh. Upat awk a tlakmi vaurawng tlangaunak i ai telmi kan nu le kan pa nan dihlak cungah siseh, tuzing ah vaurawng tlangaunak ah a kan zohmi, a kan a lang in a kan cuantu vialte nan dihlak cungah a hmasa bik ah tuzing bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm ti kha a hmasa bik ah chim ta ka van duh le tuzing i chim ding i ka ruah pahmi cu tu ni kum kum dongh December ni ruk i a ṭi an piuhmi Chinland Council an rak formmi, an rak phoihsimi le Chinland Constitution tangah hiti hin i uk i ṭhihruai usih tiin khua kan pale nih khua an khanmi kong he pehtlai in hika Vaurawng tlang aunak ah hin cun a ngeih hmanh nan huam ti lai lo nain a thei cangmi nih cun a thei lomi hi kan umkalnak te le vei ah upa kan timi khuaruat kho le. khua tuaktan kho kan timi hna hmanh nih hin a thei fiang lomi tampi an um caah hi kong he pehtlai in chim ta ka van duhmi cu Chinland Council an dirh ahhin a hruaitu cu CNF kan pale an si ko nain Chinland Council i ai telmi hi CNF lawng si loin CNF he cucun Detantra Auchori an ti hna le CDF kan nau le cucun 2020 election i teinak a hmumi atu tiang ralkap a doh pengtu kan MP tiin a suhphuai pathum in anmah le a buaktlak in an dihlak ah 140 in Chinland Council hi an dirhmi si. Cu Chinland Council an dirhmi tang ahcun Chinland Council usawng a phuai tiah an fawmmi pakhat a um ṭhan i cu usawng a phuai ahcun an dihlak ah minung 27 23 an i tel. Cu 23 ai telmi zong cu atu i ka van chimmi chung khan thong hi le kum 20 election i teinak a ngahmi kan MP kan nu le kan pa le le kan CDF CNF kan pa le kan nu le kan pa le le Letan Re Au Cho Yi CDF kan nau le pawl anmah le Rishu ni ning cio te khan te khan 23 in an form ṭhan mi si. Cu Chinland Council an van form hnu ahcun Chinland Council tangah Chinland cozah hei ti le Chinland Hluttaw hei ti le Chinland biaceihnak zung tiin ni 60 hlan ni 60 chungah kan form ṭhan lai timi hi Chinland Constitution chungah hin ai tel. Cu ai tel bantukin ni 60 a tlin hlan deuh ah khan Chinland government le Chinland Hluttaw cun Chinland Judiciary Department tiin tlamtling tein an van form khawh ṭhan. Cun van form lio zong ahcun hihi zeitindah an form ning a si tiah cun atu i a suhphuai pathum chung khan anmah le khuaitan anmah le an chung in chuahpi awk a tlak timi tete khan nominate system in an kal. Cucu Chinland Usong committee pawl nih ka ti khan Chinland government department si zong ah Chinland Hluttaw a si zong ah Chinland Judiciary Department a si zong ah khati khan nominate system in an kal le kha zong ah khan tahchunnak ah Chinland government ah kin Hluttaw Wunci Thana pahlei sarih hrawnghrang in kan form tikah khin cu Wunci Thana i Wunci pawl nominate nan tuahmi he zong khin a cheukhat nih cun a fiang lo ngaimi an um. A ruang cu zeidah si kan ti a si ahcun MP lei in anmah i khuaiṭan nominate an van tuahmi kha address van zoh tikah Thantlang ti si. Cun CDF lei in nominate van tuahmi kha address van zoh tikah Thantlang ti van si hnga. Cun CNF lei in nominate an tuahmi zong kha Thantlang hei si hnga. Tahchunhnak ah ka chim duhmi cu atu i Chinland government nih Naingan Chai Wunci pa khi Dr. Si Si Khar Pu Si khi CNF nih nominate tarmi si ko nan Thantlang address cu si. Cun Pi Ni Sui Lian Wunci amyotami lungen Kalaymyo pin le thong i Wunci thana i Wunci Pi Ni Sui Lian hna khi Thantlang ṭhiamṭhiam. Cun keimah hna zong ka si tikah Thantlang Thantlang ṭhiamṭhiam. Cucun CDF nih an thawhmi Pingayi Wunci pa khi Saya Cross Thang zong khi Thantlang. Hei ti pawl a si tikah khin mute nih a laih, Detandra a laih in kan thawhmi khati wunci hei ti pawl le tia sinyi lei zong si zong ah cun Hluttaw lei si zong ah khin Thantlang Hakha lei khi kan tam tuk deuh rua. Thlang lei Laitlang hna khi ziah an um ṭung lo hei ti pawl hna khi biahalnak an ka neihmi hi um pah le kha bantuk tete ah khan kan Laimi zong ah hin kan fiang thlu khawh lomi cu kha bantuk a chung i rak sersiam ning le an rak cawlcangh ning ngaingai khi a leng in kan zoh dih kho hna lo le a leng in kan zoh dih khawh kan zoh khawh tawk ah khin kha bantuk khuiṭan ah khin ai hmiah lo ai buak tlak lo ti hrawng hrang ah khin biatak nawnnak in bia kan chim tawn a chung taktak i an sersiam ning cu CNF le MP pawl le Detantara Auchoyi pawl kan timi cu CDF pawl kha a suhphe pathum khan Chinland Council hi dirhmi a si. Cu Chinland Council an dirhmi tangah cun Chinland Government le Chinland Hluttaw le Chinland Judiciary Department ti kha man nei pathum kha dirh a si le cucu February nikhat ah khan tlamtling tein dirh i a ṭipiuhmi a si nain atu hi mathla a dih deng cang hin tiang ahcun zung kan kai kho rih hna lo. A cheukhat cu online zong in i tonnak a neimi an um kho lai. Cucun a hmun ah khin Victoria Base ah khin kal in meeting tete zong cu kan nei pah. Sinain zung van kainak taktak le kanmah van ṭhutdirnak ngaingai taktak ah khan inn le lo a herhmi tete pakhat hmanh kan cawlcang khawh rih lo caah nihin ni tiang cu rian hi kan ot kho rih lo ti ko usih. Kan tuan kho rih lo deuh khi khan a tla i pingayi vunci ṭhana vunci pingayi vunci ṭhana te hna lam tu cu atu kha atu hi Victoria Base ah pingayi lei workshop an neih cuahmah lio a si. Cun Cianmayi lei hi zeidak an cawlcang ning a lawh hnga tikhan kan cawlcangh ning tete khi cu atu tiang i kan kal ning ah hin cun kan cawlcang kho rih lo tinak khi ka chim duhnak cu a si ko. Cucaah cun tu zing i ka van chim duh cemmi cu Vaurawng tlangau, Vaurawng zunthil nan si zongah ramdang i Khrihfabu lei biakinn Khrihfabu tete nan si zongah cun pumpak in nan si zongah he tiah hnulei in nan kan dirkamh peng i mipi zong nih Chinland cozah a van dirh in Chinland cozah nih zeitindah kan hruai lai timi kha biatak tein nan kan zoh le zeitin thlan cawlcang ning a si ti kha ṭha tein nan kan ngiatthlai ko ti kha kanmah tein kan thei tuk ve ko. Asinain kan i thawk ka te fawinak in tahchunhnak in kan chim a si ahcun ngakchia a nu pathum in a chuak ka te hnuk lawng a ding liomi bantuk kan si tikah lamkal zong kan thiam rih lo, biachim zong kan thiam rih lo, holh zong kan thiam rih lo caah khan holh kan thiam khawhnak ding le lamkal zong kan van thiam khawhnak ding, lam zong kan van kal khawhnak ding caah cun kan unau ramleng ummi nan thazaang biatak tein kan herh ko. Biatak tein nan kan dirkamh hau. Kan kal sualnak, kan chim kan rel sualnak, kan tial sualnak tete um zongah hmai khah lo ti um loin chimh le sik le khati deuh khati deuh khin rian kan ṭuan piak u ti zong kha he tiah a kenkip loin nan kan zei kan ti la khi nan kan bawmhchanh cio nak hnga ding ah khan kan sawm fawn hna i nihin ni keimah hi introduce van i tuah ta ning law kei hi thong hnih le kum thum thong hnih le kum thum khan ṭakatu saya rianṭuan ka rak i ot le Myitkyina in kai ot. Mah khan Kawlram chungah hin Mandalay te hna, Mungyo hei ti, Tawngu hei ti hrawnghrang, Kale Takatu hei ti hrawnghrang zong ah khin rian ka rak ṭuan. Cucun Hakha University khi thong hnih 19 December ah ka phan. Cu Hakha University ah khin kum khat te ka ṭuan manh le cu ka ṭuan hnu ah cun atu ralkap aana an van lak in CDM ah ka lut ve. CDM ka luh le cangka in khual ram zong ah um loin Mizoram ah ka hei i ṭhial ve le Mizoram ah tu hi ka ṭhut dir lio si. Ka ṭhut dirnak hi khuate tuk a si tikah hin kan um ṭhutnak zong ah hin fawinak in kan chim ko ning law kan ṭhutdir ṭi hawi kha zei ka rel zei ka rel hna lo tinak si loin nainganzi lei kong zong ai bantuk kong zong ah khan ceihpi le ceihkhan ti ceihkhan ti awk ngaingai kan um hna lo le keimah thai bakin ka thai le Facebook in news tete kan van zoh caan le kan van rel caan zong han zeitin thla a si deuh hnga ti i a chung deuh van luh khawhnak ding hmanh khi ceihpitu ka nei lo ti khing khin ka um le cu ka um lio pi ahcun atu Chinland Council tang i Chinland government ah khan CDF Thantlang kan nau le nih a saya zeiti si zong ah nan khuasak le nan ṭhutdir ning zeithla nan law chini cho ah hin nominate in tar usih law zeitin thla an ti le keimah lawng ruahnak cun ka chim kho ve lo, a zeihmanh tuahmi cu ka nei lo ti ṭhutdir sawh le vahveih sawh cu kan si ko le te khan ka ti hna le ka inn ka phan khan kan nu kha ka chim le matin matin kan nau le nih an ka ti le sini cho dirhmun hna cu a tuan zong ka tuan kho pek lai lo, asinain zeitin dak na ruah ve hnga, hei no ne hei ka tar ve hna seh law keimah zong cu a rak kan tuan piak ko ti hna khi va si seh law zeitin dak kan ṭhutdir ning hna he lawh hnga ti khan ka ti le cucu ka ti duhnak a chan cu mah kha ka ti an van ka chim le vei ah khan family ning in Victoria Besa khan um nga lo, mah rian a tuanmi tak lawng kha um ding a si lai ti kha a si cia le kha si tikah khan a dang tein mitasu dang tein van um ding le van ṭhutdir ding zong kha foi hnga maw ti kha ka ruat le khati ka van ti tikah kan nu nih khan a CDM nan tuah lawng lawng kan za lo cu CDM nan tuah lawng cun a za lo le khati ram le miphun hna nih kan in herh an ti ah le nangmah zong nih na tuan khawh ahcun na kal lam hi te a ka ti le khakha a van ka ti khan kei zong atu hi tluang tein lungtling tein kan ti lai cu Victoria Base ahcun sini so rian tuan ding cun kai thawh ve le asinain ka ti zung meeting kan va tuah caan le vai zong i ka ti mi hna cu hoi le zong ka ti mi kha zeihmanh hika lei bantuk ah hin atu cung a neimi kan si lo. Kan nih te ka tu i rian a tuanmi tham cu ngakchia kan fa le kan nau le he ai rengmi kan si. Kan pi le kan pu nih kan pu an kan uk le cu uknak tang i kar a hlangmi so kan si le hi bantuk hi atu cung kan neih lo tikah kan thiam lomi, kan tlin lomi, kan ti khawh lomi kha ruahnak cheuh le bawmhtu kha hohmanh nih vei zei kan ti lai, phundang in ruat loin bawmtu in nan ka bawmh lai i Pathian nih a kan bawmh lai i rian nih a kan chimh te ko lai. Cucaah cun zeiti si zong ah ka ti le kai awt te nak hi a si le tiah khan ka van ti le nihin ni tiang cu te khan sini cho rian tuan ding cun kai awt phawt ve nak cu a si le ka min hi Ṭial Hnin ka si, ka khua cu Fungka a si. A donghnak bik i rian ka ṭuannak cu Hakha ṭekatu ah a si le ka reng hi cu Tuiphet Pamokha in CDM ah ka lut. Cucu keimah lei in van chim ta khawh tawk van si seh law a dangdang ruah ding le bia hal ding le theih herhmi tete kan chim khawhmi dang um si le kan kan van pe thliahmah than te ko ne lai. Eh, seh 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 na lawm tuk, na lawm tuk si. Ah, hika ah bia hal ding te zong kan van hal pah ti la le kan lawm tuk. Hika Pu Van, nangmah nangmah caan kan van pek colh lai i hika ah Dr. Ṭian Hin hi va hal ding zong siseh, request na duhmi hi deuh hi deuh hi na vang kan chim kho hnga maw tiah na duhmi zong siseh law nangmah caan van pek phot lai. Hika Siama Meli Sui van man deuh rih lo le Siama Meli Sui zong kha na man man cun caan van pek colh te lai. Hello kha. Ah, sia in te ko ning la sia atu na umnak kha atu i na ihnak na zaunak ma si na ṭhutnak kha? Hi hi kan inn pawng kan umnak pawng sala keimah inn taktak salo wifi ṭhat lo ta khan mi inn ah ka lut te si i vei ah ra kan zamnak ralzam khem cu si ko cu. Oh. Siseh. Biahal awk cu um rih lo second trip ah na van chim ṭhan te ah le ma cu ahcun kan i ruah ṭhan te hna la le atu ah na van kan chimmi Chinland Council cu nau chuak ka bantuk kan si ko tiah na timi kha biangai te si. Atu zapi nih kan ruah awk cu Chinland Council pi an dir cang le cozah bantukin cuticun an kan kalpi runman la le ti i a ruat zong kan um kho men. cozah pi tiin kan van in ti hna tikah khan asinain Chinland Council dirh kha dirh ding ti lio ah khan keimah pumpak te cun ka ka duh tuk nain ka ngaih la ngai. A um bak lomi i cozah van dir kha zeitindah rianṭuan ning a si te lai aw timi kha keimah lungretheih in a thei i atu bantuk na van chim bantukin kal thiam ka te nau chuak ka kal thiam ka te thut thiam ka te cu nu le pa nih zohkhenh le pom hlawm le cawi thlir thiam kha a um bakin um a haumi kha an si bantukin zapi nih kan zuan hnawh bak hna khi a hau kan domhtlaih bak hna a hau. Chinland Council ṭhawng seh kan ti ahcun zapi kan nawl bak kan kut bak ah a um. Zapi nih zapi kan ṭhawn lawnglawng ah hin Chinland Council a ṭhawng ding si caah cucu na van chimmi zawn te tu kha ka van char duhmi si selaw siseh Pu Thawng mah vial ka si ko selaw a hnu deuh ah biahalnak cu kan tuah ṭhan te hna la siseh kai lawm. Hello, hello. Seh, ah, wan hello. Si. Ah, saṭil hnin kha van van din chung pah deuh ta rih si law. Hika hin siama Meli Sui hi a van kan telpi khawh. An kan telpi lo nak sau ngai tu hi ngaih zong kan ngai ngai. Ah, ral atu cuahmah tu hi ral ram ah tu hi siama Meli Sui hi meithal hna pawng ah um tu khi le lei ah vaurawng hna hi tabang hna van kan ti sual ahcun ti zong kha kan van ralring pah le caan ka van pek la le saṭil hnin zong biahal na duhnak mi zong siseh cun nangmah si herh zong van chim khawh si nangmah Meli Sui nangmah caan ka van pek la law na van kan telpi khawh kan lawm tuk kha nangmah caan van siseh. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Vaurawng ka van ṭhut khawh lonak hi thlakhat le cheu hrawng van si cang. Tu in a van chim cha in khan kan pa he kan ralkap pawl tlawn ah rawn ah grong lei ah kan ralkap kan tlawng hna la tiah kan ti le minung lei program in cun zarh hnih hrawng kan tlawng hna la le tayin kip ralkap pawl sin kan kal la tiah kan i tim na tein mah duh ning khan rak si kho lo i mi tampi zong nih thawng kan theih ko lai. Kale ka bawkan ko lei zeitluk in dah kahdohnak a fah i zeitluk in dah an temtuar ti kha nan rak hmuh cio dingmi kha si ko. I kan ralkap pawl hna ral an i do ah hin an thi ti kan van theih ah hin a mui kan hmuh hna taktak lo ah khan cun zei ka ti la lungfah kan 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 mitthli tla kan ngaih chia kan lungfak le a dih na a hmun taktak kan van um tikah a ril bawmh nih a van kan thlak bawmh nih a van tlak le an ril a pawt dih mi hna an lu ah hei ti bantuk an cal ah kuan a lut hei timi hna kan mi hmuh kut tawh bangin kan van hmuh hna tikah hin lung kan lung hi a fak tuk hringhran ti hi van chim ta ka duh. I a chim zia zong khi ka van thiam lo ka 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 feeling ka ka ruahnak khi mu le kan ralkap pawl tu an an lungfak tuk an hawile pawl nih hi bantuk kan ngaihchiatnak kan van ton ah hin a nungmi atu nunnak a pemi a hawile an hawile pawl nih zeiruangah kan rian hmanh kan lim rih ṭung lo zeicahdah na kal zeicahdah na biakam na tlim lo an van ti kanmah nu cu a ṭap tawnmi kan si le van um rih ko seh kan ralkap pawl hrim nih an mitthli van tlakmi an lungfahmi an ngaihchiatmi nunnak pek ah ralram ah an van kal i an hawile hna ka bantuk an van ton tikah pacang pipi pasal pipi an mitthli tlakmi hna hi mi hmuh kuttong kan van hmuh tikah hin thinlung hi a fak kho tuk hringhran. E, ka bantuk tete a dirhmun zong kha ka, ka, ka phan. E, tu mipi a kan zoh tu vialte zong a thar in van chim ṭhan ka duhmi hna cu atu hi ka lei ka um lio si ko caah khan phundang ruah long ka lung ummi tu kha van chim lai le pu zong khan ma zera ka thiam lo. Ka le ka bawkan ko hi zeitluk in dah an biapi ti hi ho paoh nih kan van theihmi ka si. E, ralhrang nih hin an rak kan Laimi kan ti la maw mipi hi an rak kan nek le kan thluak an rak kan ṭawl dih le ka le ka bawkan ko kan nemi simi rori kha Sagaing Taing ah an rak chiah le hika lei zong ah Laimi an tam zia hika zong hmunhma kan van phah bak in kan kan Laitlang Lai rawn Laitlang si lomi Lairawn kan van phak tikah hin thinlung ah rian tampi a ṭuan. Hi tluk in ma kan hmunhma a rak kauh le hi tluk in ma Laimi kan tam ko timi hi a hmun kan phak lo keimah pumpak zong hi ka fiang ve. Natein hika lei i nu le pa le i an aw an kan theih tawnmi cu rawn lei cu khat lei kam in PDF an um, pa ka pha an um, pa a pha an um, pa la pha an um, a tam tuk. Hi lakah hin annih KKG hi ramleng lei kan hnu lei rak tlungmi hna ka hal tikah hin ramleng lei hmurka in a chuakmi cu KKG hi an rum bik timi hi a si. KKG hi an rum bik tiah thawng kan theih ti si. Natein ka hmuhmi vialte hna lakah cun kei cu a sifak bik bak in ka ti hna. A ruang cu khat le khat le ramleng leng KKG family kan timi hna zong nih mah le pengtlang cio ah a rak thawh hi si dih. Cu tikah hika zawn a ummi tu zong nih hin uar an umnak cu atu zong hi khuachung bak in ah khuachung in kanmah le ti khawh tawk cio te zong kan i thawh la le kan ralkap pawl caah zeital kan ṭhahnem hnga maw timi lungput bak an nei. An ralzam bu tete bak kha bantuk lungput hna an nei. Mipi an i pumpeknak dan hna ka van hmuh tikah hin mipi hika ramchung mipi zong ka upat taktak hna ti in chim ta ka duh i ramleng a ummi mipi vialte nih kan theih hnga dingmi cu kan chim tawn ṭheo bantuk in van chim nolh rih ko usih. A ruang cu minung cu kan philh caan um. Cu tikah atu i dothlennak ah dothlennak hi zeidah a si kan ti si cun muihnak le ceunak karah dothlennak, diknak le diklonak karlak ah dothlennak, khuamui le khuaceu karlak ah dothlennak a si tikah kan tonmi si tikah Duhthimnak kan tuah kho cio dih, mah le duhthimnak cio in a kal kho dihmi kan si. Nain zei bantuk duhthimnak dah kan tuah lai? Ngaihchihnak a um lomi duhthimnak lam hi i thim hna usih ti zong kha van forh chih kan duh hna. Kan i ngaichih te sual lai. A caan um lio te kan tuah lo ahcun kan i ngai tuk kan i ngaichih tuk te sual lai ti kha van chim ta ka duh i ngaihchihnak a um lomi lam ah zul hna usih law ngaihchim ngaihchihnak a um lomi duhthimnak tu kha zul hna usih ti zong kha van in sawmchat kan duh hna. Atu ah tuanbia kan ṭial cuahmah. Pathian thawngin kan Laitlang le kan Lai tuanbia a um bal lomi Chin cozah hna, government hna kan van ser khawh. I mi tampi nih cun mi tampi nih hmurka in an chimmi cu zei ruangah dah zapi hnatlak si lomi thil nan tuah ti hna zong an van ti tawn. Natein hi hmanh hi i lawm tuk ding si. Kan tuanbia ah a um bal lomi thil lianngan taktak mipi thawngin le Pathian thawngin le kan mipi ralkap hna thawngin hi bantuk kan dir khawhmi zong hi lawmh a um taktak ti van chim ta ka duh i dothlennak ah kan i tel ve lo lawlaw a si ahcun dai tein um hna usih law dothlennak aa telmi tu hi thazaang pek le mah i tel ve tu i zuam hna usih. Kan i tel duh ṭung lo ahcun soisel, thangchiat, ceihphai ti bantuk in siseh a dangdang i ceih le cum lo tein aa telmi tu nih kan tuah lai i aa tel lomi nih cun dai tein um khawh kha i zuam hna usih ti kha van chim ta ka duhmi si. I tuanbia ṭial cuahmah mi kan si i nang zei tuanbia dah na ṭial? Hmailei teinak hi kan hmuh hrimhrim te lai. I mipi dothlennak hi mipi pumpi mipi dihlak i telmi dothlennak hi a tuanbia van zoh tikah hin kum kum thum in kum nga karlak ti hi vawleicung tuanbia kan hmuhmi si. Mipi zapi telnak dothlennak timi cu tei lo um lo ti si. I kan tei hrimhrim lai. Hi kan tei tikah hin tuanbia cang te lai i hmailei techin fapar chan ah khalio chan Spring Revolution khuapau dothlennak ah khan ka nu ka pa ka pi ka pu ka u ka nau nang zeitindah na rak i tel ti i tuanbia haltu kan ngei te lai i khi tikah zei tuanbia dah kan chim te lai ti hi atu tuanbia ṭial cuahmah mi kan si tikah zei tuanbia dah kan ṭial cio. Ngaihchihnak a um lomi tuanbia ṭial hna usih law ngaihchihnak a um lomi duhthimnak i thim hna usih ti chim bu in dawtkhatnak cu ka bia ka van donghter rih la pathawng lunglawmhnak tampi ka nei. Hmm. Seh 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 kan lawm tuk kan lawm tuk. Ah, sama mili sui kan lawm tuk. Hika sa ya Dr. Tian Hing kha na mui na van lang kho ah khan cun na mui kha van lang peng ko law nai manh ko ah na vei ko ah khan cun ti line that ko ah khan cun ti kha a hmasa bik ah kan van request duh. Maliang pawl na mui a langh lo ah hin cun vei ah an ziak lo le maliang pawl kan ti la ti khual kan ti la ti na mui Ka van cawlcang ta le si chikkhat te ka van tu kha ka van thu than kho. Aw. Hello hello kan lawm si hika ah trip khat nak kha zeimawzat bia van kan ruah i hika Dr. Boy nangmah na van tlai deuh i nangmah nih caan kha van kan peh piak dingin nangmah ka van sawm la le biahalnak zong zeihmanh kan tuahmi zeihmanh um rih lo nangmah nih caan nan van kan peh piak dingin nangmah sin ah caan ka van pek Dr. Boy. Oh, sorry, ka ka ko pit sual le. Si kai lawm thong. I Pu Tial Hnin in ti ko ning Pu ti hi kan Lai holh ahcun a upa cem le kan pu le pawl cu si sia saya cin dah kan pu ti ah khin na min he upa deuh lai dah tiah khi ka ruah ning ka si ve le. Cucaah cun cinnamon kan ṭhutpi khawh caah hin kan i kan i lawm. Keimah pumpak zong kai lawm. Le sivau rong ah tu bantuk kan Chinland Council cu tulio kan dothlennak suttung a kan tlaihpiaktu taktak nan van si cang ko caah hin biatak tein hi Chinland Council kong hi mipi zong nih khin kan interest kan lung ah na um cio. Hi hi a uak lai, a uak kho lai maw? A phunphun khin khi critic zong hi kan tuah, thazaang pek zong kan duh. Cheukhat critic cheukhat thachiatnak ka bia zong a chimmi zong khi kan kan um pah le phunphun khin thil um hi cu dothlennak lio cu phung ka va si ko i si. Atu na dirhmun hi tihin a laklawh khi van van leh colh awk khi van in hal ta ning law atu na dirhmun hi i sine choh timi hi ka kan nih USA ahcun Attorney General ti khi si i khi a si maw Chief Justice phun deuh kha dah a si. Chief Justice te a dang tein um maw? Attorney General timi hi an um maw? Zeidah an dirhmun te si ti kha van in hal ta ka van duh. Oh, Attorney General ti kha si ko ven. Yeah. Chief Justice timi kha cu Judicial Department lei ah an si le kei kha Judicial Department ah si loin Chinland Government ah khan Attorney General ti kha si ve ko sini cho ti khan. Si. Asi te Chief Justice kha te a um maw tu ah hin Supreme Court A um ve ko. A um ve ko. Chief Justice cu ahodah si si ahcun? Chief Justice Pu Thang No, Thomas Thang No si. Oh, Pu Thomas Thang No si. Okay, okay, ka si. A si ka va kai ka ka don te ka ka van ka van fiang lo i. A si ahcun nang hi nang na dirhmun cu atu ah legal advice le i na na ṭuanvo na hi hmaithlak bikmi kha i a si theng cem zawn hin dah a si timi kha mu Chief Justice le Chief Justice le Attorney General timi a rian ai dannak te ka deuh kha na van kan chim fiang kho hnga maw? Bei kei ka rian hi cu Judicial Department lei i tazacuainak a ummi tete le vei pawl i pohmah pawl khi a zohpiak ding ka si. Cucun institution pakhat le pakhat karlak ah constitution ning in constitution nih a pekmi Kawl holh in lo paing khun kan ti lai cu lo paing khun leng in rian na tuan maw lo paing khun ning in rian na tuan maw timi cucun Hluttaw nih upadi a piah ṭhan tikah kha upadi a piah ṭhan a herh mi kha keimah nih Chinland Council ah khan kan vuncicho ah khan tinpia vuncicho in tasin Chinland Council ah tinpia Chinland Council nih Hluttaw ah chim cu Hluttaw nih upadi mucian an suaimi kha keimah nih zoh ṭhan i ka zoh ṭhan hnu ah khan kan vuncicho nih khan Chinland Council ah tinpiah i a ṭipiu ding khi si hnga. Cucu pawl cu keimah ka rian Chief Justice timi cu anmah Judicial Department i a lutlai bik kha si ko. Amah tangah khan judge pawl kha pathum an si lo le panga hrawng cu an um te lai cu. No si. E an nih kha cu department dang tein si ve ko. Asiahcun Supreme Court hi kan nei. Ka aw fiang maw? Ka fiang ko, a fiang ko. Supreme Court bantuk i a sang cemmi kha judicial system kha atuan kan nei maw atu ahin? Oh, atu i judicial department ka timi cu Supreme Court a si ko cu. Atu kan Chin state ahcun Supreme Court tinak ka kan chim duhmi kha si ko. Le kha khan atu Supreme Court atu i local area hei ti ko selaw Thantlang CDF hei ti bantuk Hakha CDF hei ti bantuk ti ko si tahchunhnak ah mu. Ti Hong Kong nih atu i an atu admin zong cu local area cio nih khan an i neih cio tikah mah kha nanmah nih khin ti advice nan pek hna maw nan tlangtlak kho hna maw zei bantuk authority dah an in pek zei bantuk authority na neih ve mi um maw nangmah zawn ah hin advice lawng maw si maw uh, authorize an in pek ve mi a um maw? Atu tiang atu tiang ahcun kan chim ṭheo ka si le uh, judicial lei zong cu uh, ṭha tein kal khawhmi le kal awk cu a um rih lo kan ti lai cu fawinak in. Le anmah le CDF uh, CDF pawl khi data auchoyi si lo le data ra auchoyi ti khan ti an si le anmah le tangah khin uh, khot cu an nei dih ngot ko CDF uh, phei pawl te khi le atu i Chinland Council tang i Chinland Constitution nih a veimi cu uh, tayazung a ṭhenmi pawl cu Supreme Court kha a sang bik. Cun uh, khainak i van niam deuh khan myu ne nen de tan tra uh, tayazung ti kha si le kha tang ah khan a chia tayazung mia tia phun thum in a ṭhen. Cu phun thum a ṭhen mi ahcun a chia tayazung mia timi kha cu uh, tahchunhnak ah uh, anmah CNA army lei i court martial an nih khan cun war court an ti le war office an ti le uh, kan keimah i kai fian ning ahcun khi war office timi khi uh, martial court city ayung kha a si ko le kha city ayung pawl kha le uh, myu ne te tan ra te ayung pawl le uh, te ayung chok ti khan phun thum ah uh, hi constitution hin a ṭhen le atu i detanra auchoyi an neih bia zung zong khi chief justice nih khan au i khi zei kan ti lai a hmuh sin yi hei ti pawl cun upre yi ya lei zong kha tinṭan kan tuah lai ti cu a ka chim bal le kha zong kha tinṭan cu ai tuah kho rih lo le ka chim duhnak cu miu ne le detantra tia zung nih bia an ceihmi an ce nat lo ahcun mah kha Supreme Court ah khan a khan khawh si tinak khi a si ko hnga. Cucu atu i judicial lei i an phoih sining cu kan phoih phoih sining cu a si ko. Mm. Se si ka lawm se se na van van si ho po kan theih thiam lai tiah ka ruah i i van chim ta zong ka van duh mi cu the Chilean Council in Chilean government kha atu dothlennak tuah cuahmah liomi ca vial tiang ah hin a hung dirmi khi a si i temporary hei ti ko usih dothlennak ral doh lio caan chung ca i zeihmanh i kan chim zahan tian zan hrawnghrang zong kan rak chim cang le lahkhah zong pek lo mah nih rian lawng heh chat ti ṭuan kha a si dingmi khi a si i kha kha hopoh nih kan theihthiam lai ti khi cu ka zumh ko le pu cun hei hal pah rih ko si law atu kam khat tein kanmah raldohnak lei tahchunhnak ah khi kanmah lei kap in CDF nih CNA nih kut luan ke luan deuh in an tuahmi hei ti bantuk te pawl hna zong um kho mi si. Cucun ralhrang lei kap nih international law military code of conduct leng in an tuahsernak ti bantuk pawl hna khi um zong um len lai i hi pawl hi te hi cungcang ah hin teh zeital hmalakmi ṭuanvo lakmi na nei maw? Asilo si nangmah si loin midang nih teh mah hi zawn ah hin ṭuanvo nan lak ning si timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Military conduct kai ti le atu i na van chimmi kanmah CDF CNA lei i an tuah sual mit te timi kong ah khan cun atu tiang kanmah Chinland government kan kal ning ah cun Chinland Council CNF an va si zong ah kha bantuk ṭuanvo lakmi hei ti pawl kha cu annih CNA tu kha cu anmah besa khin atu nai ka van chimmi court martial timi an nei ko caah khin khi court martial ning khin anmah upadi ning in ṭuanvo an lak ko tiah ka ruah ko. I atu i military ralkap lei nih zei kan ti lai international law te hna Geneva Convention te hna an buarmi le an kalpi mi kong ah khin cun atu tiang ah cun mipi nih cun tlaih khawh a si lo tikah Chin CHRO kan timi Chin Human Rights Organization nih data collection hei ti pawl le cucun khati an buarmi ṭuanvo a neitu pawl te ah cuai khawhnak ding i investigation a tuahmi pawl tete khi dah ti ko lo cu mipi lei cun kanmah government Chinland Council lei zong nih khatiang kha cu tu tiang ah cun ṭuanvo lak khawhmi le ṭuanvo lakmi a um in ka thei lo. Mm. Si si. Kha khatiang kha si keimah zawn khan van si ko seh law kan hawi le Oh. nih khan biahalnak kha kha bantuk he pehtlai khan van in a neimi kan um maw open van si seh law Pu Thawng. Eh kha na ka halmi cungah kai lawm le kan lehmi tu kha na lungtling ma tling lo na ka thei ve lo kha. Kan leh khawh Kha kan leh oh kho lo. si lungtlin tin lo awk kha atu cu nan i thok ka si i vei ki nan ruahnak nan hmuh ning Oh. thil rong kha si ko rih lai i hihi thokka bak a si. Tikhur huah chom mei i kau chom kan timi khi si le ṭhutdan hmanh nei rih lomi ṭhutdan cabuai hmanh ṭhut a nei rih lomi dirhmun khan an si kha hopoh nih kan theihthiam mi kha a si i kha cu hopoh nih soisel sian ding khan an si rih lo. Cucun cak awk zong cak sian ding khan an si rih lo. Biatak tein thazaang pektu kha mipi nih khin khi mipi thazaang pektu kha nan hau ti kha kei cu ka hmuh ning ka si i si ka vial na van chimmi cung ah khan kai lawm ko le han ka van chap ti lai le kan hawi le ka ca khan ka van open ta la le ai biak ku na kha ka van hmuh le hi ni dong khan khual na tlawn nak sau pah le tu kha vau hi tu hi kan van king pah le nai hong hrang pumpak zong kan i manh pah cio lo. Pu Thawng le Pu Van lawng nih tu hi an tlik pi le nai hrawng hrang hi pahnih lawng nih ti ko ning law tu hi cu man tling pah cang lai dah ti in ka ruah le na man chuak ko le ka kan i lawm le ta zong fung khat thal cu na sa te lai cu le na lo na lu ka siri le mu kha si ahcun hi biahal awk biahal awk a neimi Keimah so so oh keimah nih ka van hal la a vei ah Dr. Ṭial Hning kha vei ah sihni lei pawl kha tu i nan van hal kan nih pawl kan fiang lo le kha hrawnghrang nan van hal men la khan a cung le tang ah khan zeitin thla a si hnga ti hrawnghrang i a thluak bawi mi kan tam ngai la tu ka si le kha lei kha cu kei ka van kal duh la lo. Hal ka van na duhmi cu a federal ning kha hika Chinland Council lei zong in nai nizan le tini zong kha kan sawmmi hna kan nu le kan pa le zong kha an um nain ka hal hna lo. Van hal ta ka van na duhmi cu hei si. Atu hi rian awtnak dingah nan van cawlcang cuahmah le rian kan awt cang timi mipi theih in hitin hitin kan awt lai, kha hitin hitin kan cawlcang lai, tahchunhnak ah hitin hitin timi pawl hi mipi theih tein khi kan ti la cu ti a bik in ramleng zong siseh mu ramchung zong siseh kha Chinland Council pe ah nan reform nan tuahnak kha cu kan hei nan van thanh dih cang kan hei theih viar cang mu. A line ta lo thei lo sual la kan ngol chung ta la a line hi caan caan ah a van chet duak tawn le karlak ah vai siseh biakku nih hla bang an sak piak seh ani hi thawhka hla sak ai ziak biakku nih hla bang an sak piak seh a line man rem lio ah ṭhel nih a line man rem lio ah. Hello. Vaurawng mipi le Vaurawng kan pa le kan ngai tuk hna. Zarh hnih deng ka van thu lo le ka van ngai ngai hna. Le siseh law ka rak hla ka rak sa colh ko la le atui ka rak sak dingmi hi Lairam kan zam tak lai lo ti sila phuahtu Reverend J Biak Peng si. Pawcawmnak a kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam ta. Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuar le ka tuar ve lai. Kan nun di a riam tung ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna e. Lairam lungkuai in aa ṭap. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian misang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e. Lairam an ṭahter. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zaamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Hello. Pu Thawng kan aw na phih le nangmah na bia na peh ko lo lai lo ma? Ka van peh ti la lo. Boy hi vei ah kan sapa kha lai man tha deuh rih rua lo te hi mah biahal kha ka van duh le. Aw aw. Nangmah nangmah kan si ko seh. Siama Meli sui hna biahal khawh si. Ni hi ralram ah um lio ceu ma si tu hi. Hal duh mi nih mu. Ani kha vai ah a biaṭhi a dong sual la ma kha kha mah kha caan van pe sau la. Maili maw? Mm. Okay. Siama siama Maili sui special in caan kan in piak na biaṭhi um sai rua lo le. Ei. Ka line hna va a van tlau pah thulh. Nan chimmi zong ka thei lo tu lawng a van ngah le zei ti. Request keimah special request tuah kan duhmi cu ral taktak ummi na si tikah mipi hi mipi lei kap hi atu hi kan ve kan thinlung hi zei kan ti hnga khi ai a zor thazaang dothlennak kan i kan i pek duhnak thinlung a zor ngai le mipi lei kan i hliphlau khawh deuh ṭhan nak hnga ding thazaang tam deuh kan chuah khawh nak hnga ding lei kap deuh zong hi vei bia zong hi vaurawng cu kan bia fak ko seh kan ti tawn ko seh mu li tuk bia fah zong ah ngaih khawh kan zuam lai le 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 kan hale kap ka zong kan chim ko ding khan request ka van tuah. Siseh ka lawm. Mipi hi atu hika lei ground lei ka van phak tikah hin hika lei khuachung mi pawl he kan i ton ah hin a dang cu ka ruahnak nakin an lungṭhawng deuh hika lei hi cu mu. Atu ka, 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 atu kan umnak lei mipi hi cu an lungṭhawng bak. Kan ralkap pawl zong support an pek tuk hna. Thazaang peknak tete zong mu siseh law an lung a ṭhawng ngai hna. Natein lung a dongmi, lungtha a dermi cu a um ve phung kha a si. A ruang cu minung i ruahnak in cun hi dothlennak hmanh hi vei hriamtlai hau loin rak tei dingmi khan kan rak i ruah. A ruang cu lampi in kan rak chuah i khat tluk rangkun te pawl hleran te pawl van zoh hna usih law vei ti hmanh luang selaw ti hmanh a zut kho la lo ti tluk bak in mipi dihlak lungtho taktak in le lungrual taktak in lam cungah kan rak chuak hna i duhlonak kan rak langhter hna. Ralkap uknak kan duh lo ti kan dang. Kha lio hmanh ah khan mipi an lung ai rual kan lung ai rual ahcun kan tei la timi in kan rak i ruah pakhatnak. A pahnihnak ah Ah hitin cun si ti lo hi teh kan ti le cozah rian ṭuan vialte CDM kan van tuah ṭhan. Kan rianṭuanmi vialte kha kan chuahtak lo, kan chuahtakmi si loin ralhrang hramhram in uknak a latu ralhrang kut tang ah cun rian kan ṭuan kho lo kan ti i CDM kan rak tuah. I hi CDM kan tuah dih ahcun a rianṭuannak vialte zung rianṭuannak vialte hi zei ka ti lai recycle a tuah kho ti lai lo i a lungdong lai le a lungdong lai kan tei lai ti kan rak i ruah hoi. I CDM kan rak tuah dih i kan tei thotho kan tei thotho lo. A pahnihnak a pathumnak ahcun zeidah a chuak kan ti si ahcun atu i hriamtlaihnak he van chuakmi hi si ko. I a tuan te hmanh kan lam chuah in kan tei lai ti kan rak i ruah. A pahnihnak ah CDM tuah in kan tei lai ti kan i ruah. Atu kahdohnak a van chuak taktak. Hi bantuk a chuah tik zongah hin mipi tampi mipi lei in kan tei ṭhiamṭhiam ko lai kan ti. NUG hmanh nih khan tu kum thong hnih kum 20 le kum thum ahcun kan tei lai tiah a rak kan ti a rak ti bal. Chim duhmi cu tu ah hin natein kan tei taktak ko hna. Kan tei taktak ko hna. Thantar kan la kho rih lomi hi si ko. Kan tei taktak hna ka ti tikah khan kan nih mipi cu zero bak in ai awtmi kan si. Zero bak in ai awtmi kan si. Annih cu za bak in aa awtmi an si. Zakhat in an i awt ciammam i tu ah ṭumchuk lei an panh cuahmah. Mipi cu Pathian thawngin zero bak in kan i awt. Training kan nei maw, experience kan nei maw te cun CNA, CNF kan pa le dah ti lo cun training a neimi kan um lo mipi ralkap ah. I short training kan ti lai maw, ye tin jan kan timi kan he tiah annih cu a kum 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 thum kum li kum nga ralkap tinṭan an rak kaimi kannih cu ni 20 maw a thla maw te lawng bakin kan i pe i cu bu in cu hriam kan tlai. Cu tluk i aa thlaumi hriamnam lei zong in kan sining aa thlau, experience lei zong kan sining aa thlau, kan i ot ning zong aa thlaumi ciocio ah nihin ni tiang hi tluk dirhmun kan phak khawhmi hi i lawmh tuk ding si ya kan lung a dongh la hi tiang hi dirhmun hmanh kan phak cang zei ya kan lung a dongh la mipi zong i hrim ṭhan rih ko hna usih mipi kan atu i kan kalnak paoh ah ka darling nih a ti tawnmi ka thazaang kai lak tuk ve mi cu atu kan dothlennak mipi le ralkap hi ti le nga bantuk kan si ti Kannih ralkap cu nga kan si i ti cu mipi nan si ti. Nga cu ti a um lo ahcun kan um kho lo a ti. Nan ti cu nga um lo zongah nan um kho ṭhiamṭhiam a ti. Chim duhmi cu kannih nga a simi ralkap pawl cu ti a simi mipi loin kan um kho lo ti kha si ko. Mipi dirkamhnak, mipi lungṭhawnnak, mipi supportnak, mipi thazaang peknak, mipi i tel venak aa tel lo ahcun cun ralkap lawng nih ka cawlcanghmi cu zeidah santlai ti kha si ko. Cucaah cun mipi le ralkap hi ṭhen awk kan ṭha lo. Amah belte ralkap lo in cun mipi cu nan um kho. Duhthimnak nei ciomi kan si i kan duhthimnak belte kha khoika le dah kan i thim lai ti si ko. Cu hlei in atu ah naite ah uh, sitkong si Min Aung Hlaing le a ralkap pawl nih zeidah a chuak? Sihmu machan mane ah a van ti ciammam le kum kum zeizah in kum zeizah karlak pa paohpaoh ralkap nan lut dih la van ti nu zong a ngan hna lo. Cu ahcun nu cu uh, fa neimi le pasal neimi cu uh, an hei luat la ti cun hei ti phot pa le bang cu kum 30 tang a ti kum 30 le kum nga tang ti ma kum 40 tang ti ma ralkap lut dih ding ti tiang hnan a van ti. Cu a cheu ah ka van theihmi ka theihmi le bang cu uh, ka hi ka zong kan ralkap pawl an hawi le nih van chawnh hna le ah ralkap lu cu a sa kho bak lo nan sin tu ah kan rak ra la an ti kan sin nan rak rat ding ahcun Sibeshong Sibeshong pungsan rak ra hlah u ralkap lu ding bak in bia nan i khiak in nan luh ding si ahcun kan in welcome hna Sibeshong saso ralhrang nih an kan tlaih lai ti ṭih phunphai kan si i dor timh ding in cun capo in an timi hna khi si an hawi le an si caah kha i dor timhnak menmen in cun rak kan fuh hlah u kan sin ṭang in kanmah he ralhrang doh ding in bia nan khiak khawh tu cun kan sinah ra u tiah kan ti hna ti hin hika zong kan ralkap ralbawi pawl nih hin an ka an, an ka ti tawn. Atu zong ah kan hmuhmi cu khati khan uh, min cazin an lak hna i min cazin aa pemi an um huaha lo tikah khan zeidah a chuak ṭhan tiah cun me an hnaihter hna. Me an hnaihter hna le me an hnaihter hna le me a pohmi paoh cu uh, me a pohmi paoh kha cu luh lo ngah lo ti kha si ko. I nizan ti ni hrawng hi ka rawn lei hi cu uh, rawn lei ka ti la maw Ayawari tain kan ti la maw khi ka lei paoh kha cu me an hnaihter hna. Khuate si ahcun khuate pakhat ah uh, khuate pakhat ah minung pathum hei ti bantuk tete in uh, me hnaihnak an tuahter hna. An hnaih cangmi ah khan cun ṭuan lo kha ngah ti lo. A cheukhat nih an van kan chimhmi cu zeitindah ka hrial khawh lai hihi hrial khawhnak lam um maw van ka bawm tuah u an kan ti le na pawngkam ah aa naih biknak hriamtlai mipi hriamtlai sinah lut ko u. Kan Kawlrampi luatnak ding caah le kam mipi luatnak ding caah hin i bawm hna usih kan sinah van ra u ti zong hin ka timi hi an um pah. I ka chim duhmi cu atu kan boruak hi van zoh thluahmah hna usih law ralkap tingkhat si ko lo maw tinghra ma si mi online nih su a van i tim thluahmah. Kannih Hakha lei zong kha thawngpang kan van theih ko lai. Uh, kannih Laitlang lei zong siseh law kha bantuk in a um thluahmah cangmi ah hin mipi nih khoika lam dah kan i thim la, aho hi dah kan dirkamh la, aho hi dah thazaang kan pek a herh ti kha kan kan i tim deuh a hau. A luancia caan ah mipi nih thlacamnak lawng in kan kei cu zeihmanh tuah khomi ka nei lo thlacam lawng in kaa tel kho a timi kan um sual a si ahcun atu ahcun thlacam lawng in si lo na buh na buh pong khat te zong in khan i tel i tel khawh i zuam cang hna usih. Cu hlan ah kei cu zeihmanh kai tel kho lo. Uh, tangka thong hra te hi a timi kan si si ahcun atu ahcun thong 20 maw 30 maw chap deuh cang hna usih. Chim duhnak cu teinak lampi zawh kan duh si ahcun hling le so he a khatmi lam kha cu kan zawh hrimhrim hau. Hi hling le so in a khatmi lam kan zawh ngam lo ahcun teinak kha cu i ruahchan ding si ti lo. Ka chim duhmi cu teinak kan duh ṭung ahcun temhinnak kan tuar khawh le hling le so he a khatmi lam kan zawh khawh a hauh caah hi ling le so lam hi a rannak in kan pal khawh i kan zawh chuah khawhnak ding caah cun a hlan nakin atu a kap a kan si khawh tawk lei in kan i pumpek chin a hau ti kha van chim ta ka duh i a hlan ah za la za a pahra lawng kan i pumpek ahcun atu ah za la za a sawm ah hrim i pumpe hna usih. Duhsah duhsah tein tuar in a hnupi ah teinak laknak in cun thazaang taktak van chuah taktak van i pumpek deuh thluahmah i tuan deuh ah thantar lak kha i tim hna usih ti kha van chim ta ka duh. Mipi kha nan lungchia hrimhrim hlah u. Mipi hi kan lung a zor cicet ahcun mipi kan lungzornak nih hin kan dothlennak hi tampi uh, hna a hnawh kho. Kan dothlennak ah tampi a fumter khomi si ca mipi kan lungṭhawng hna usih. Tunai ka chim bang in mipi le ralkap cu ti le nga bantuk kan si. Ralkap kan nih mipi ralkap cu mipi nan um lo ahcun hmai a kal kho ding kan si lo. Rawl ei kho ding zong kan si lo. A ruang cu mipi nih cawmmi kan si. Mipi nih zohkhenhmi kan si tikah mipi kan in bochan kan suk tungpi hi mipi nan si ti kha uh, van chim ta ka duh i mipi kan lungdong hlah seh. Atu ni tiangah mipi nih kan ngaih a chia sual, mipi kan lung a dong sual a si ahcun thisen kan nih mino vialte future a neimi hmailei ah uh, zei ka ti lai future tha taktak a neimi mino 400 dengmang hrawng nih nunnak an pek cangmi hi a pam tuk lo maw? Hi tluk thisen a luang cangmi hi a pam tuk a pam tuk lai lo maw lungdonghnak bia ai ka kan tei kho ti bal lai lo ti bantuk ngaihchiatnak ruahchannak um lomi bia zeihmanh chim hna hlah usih. Zei ruangah kan ti si ahcun Kawl hmanh nih phungthluk an neihmi cu cusa in phaya rawng phiat nai le an ti. Kan i zuam ahcun Pathian hmanh kan si kho ti si. Cucaah kannih zong kan i zuam taktak, kan thinlung nih a duh taktak, za ah za kan i pumpek taktak a si ahcun hi teinak cu a rauh hlan ah kan hmuh lai. Kan tei thluahmah, kan cak thluahmah, kan ṭhawng thluahmah, kan karh chin thluahmah. Ralhrang pawl ṭumchuk an pan ah kannih cholei kan panh thluahmah. Cucaah kan lungpel te hmanh dong hlah seh, kan lungpel te hmanh dong hlah seh. A hlan nakin nihin thawk in nihin thawk in a luan cia caan ah kan i pumpek mi nakin nihin thawk in cun a let in i pumpe chinchin hna usih ti sawm bu in ka bia ka vun donghter Dr. Bawi Pu Thawng nan cungah lunglamnak tampi ka nei. Toite se na chim i ṭha tuk. Mipi le ralkap hi ti le nga bantuk kan si na van timi point te kha i kan thinlung chung kan riahter a hau. Mu hi biapi mi bia si kha kha. Cucun atu kan lungre theih ngaingai cio mi cu aho paoh ram chung ram leng ral re aho paoh kan lungre theih mi dih mi cu atu i upadi thar sihmuh matha manaya timi upadi hi a si i mah hihi a zeiti ti awk thei lo hin kan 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 lungre theih cio mi si aho paoh lung thei lo kan um lo le a safe cemmi a ṭha cemmi cu tu na chimmi kha ti i dornak sawsawh men in si loin ral kan doh i kan tei hrimhrim a hau timi lungput he CDF si hna seh, CNA si hna seh, PDF si hna seh, mah le zawn cio in mah le thazaang chuah khawh na cemnak cungah khakha ral teinak ding ah leitu ah khan thazaang rak chuah ve dingmi kha atu i Sayama Mai Le Sui a van chimmi point key point mu mah kha ve ah i cinken awk tlak a si timi kha a bia te kha ka van uar ngai le ka van char duhmi si. Nangmah zong kha khi cuhlan nak hmanh na van i biatak chinchin mi khi a van lo le bei a van a van a van lo lawng si lo khan a van si ko le ve ah hin zong ah thazaang kan kan tang cuahmah rih ko lai. Si kha si Pu Thawng na bia kha hi ka hin nan biahram tuk tuk ka van thei lo le ve khan nan biahram le zong kha ka van thei lo le atu i kei nih khan Pu Tial Hnin ka hei ti ko le ani hi zei rank bantuk a si zong ka van thei cia lo le Doctor Tial Hnin nan van ti tikah khan mu. Doctor Doctor kha a si ko. Oh, oh, oh. Ti zong kha a vai ah a point chia lo ma ning cun. Kan wan van thei kho maw tu kha na phone kha na van tuai ngai i Doctor Tial Hnin kha na line tha ro lo. Zei khin lo kan na thei kho maw tu hi? No kan thei lo. No na phih. Oh, kha ka line tha lo le. Khua chungah ka va tli le tu he. Khua chungah ka van thu than le. Zei thla lo. Chet ngai le. Kan aw pawl hin na thei kho maw? Zei thla lo. Atu kan chimmi na thei kho maw? Ka kan thei ko, kan thei ko. No cu. Oh, hi ka cu line cu tha ko lai nain hnan chet ngai le mi inn si le. Le ti khan ka tiang ngam ve phone hna lo le. Tlam a tling lo tuk hnga ti ka phang le nan mah le kan hna kan chet tuk hnga maw ka ti pah le tu hi. Ah, poi lo kan ba le ka poi lo. An thei kan a chet tuk lo he. Ah ah ah. Pakhat te karlak te ah biahalnak ka van tan ta la na van theih ko ahcun. Eh eh kan nga ko nga ko eh. Uh, karlak ah Dr. Bawi kha na phone rak zoh te tuah uh, phaisa kan van na kuat te la timi an um le uh, mah kha rak zoh te tuah law man na kua ma kua lo dek. He uh, Dr. Tel Hing kha van na hal ta ka van duh mi cu tuan deuh ka bia kha ka van peh ta duh mi cu cu Eh eh. atu uh, Chinland cozah nih hin uh, atu rian nan van ot pah cuahmah i uh, rian otnak ngai hi nan van nei kho rih lo kan ti lai cu ti. Rian otnak ngai nan van nei kho rih lo i hi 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 zeitik hrawng hin dah rian hi biatak tein uh, van ot khawh ding in uh, nan i timhtuah mi um maw? Zeitik hrawng in thla tu biatak tein phundang kan chim si ahcun uh, fundraising bang kawlnak zongah mipi theih tein hi tihin tin kan cawlcang lai timi uh, mipi theihternak kha nan tuah cang maw? Nan tuah rih lo si si ahcun zeitik hrawng thla kan van awt khong ha te nan ruah timi te kha ka van hal ta duhmi si. Oh oh a si si. A kai lawm. Mah khakha kan hnung mat thla ni nga in ni riat tiang meeting kan thu le cu meeting kan thut ahcun NGO khoihra he khan tonnak kan nei. Victoria Base ah khan le cucu tonnak kan neimi zong ah khan zeitindah nan bawmhnak lei he vei kan cawlcang la hmailei rianṭuannak kongkau kha ceihmainak tlawmpal cu kan nei. Sinain khakha cu atu i na van ka halmi he pehtlai khan kan ṭhutnak kan dirnak ding kan umnak ding inn le zung kan kainak kan kainak ding inn hi a si khawh chungin April thla chungah hin dih khawh i zuam hna i zuam zuam si seh law cu kan van i funtom dih cun NGO INGO hna he zong heh tiah pehtlaihnak van tuah i cucun ramdang i atu kanmah Laimi nulepa a ṭhu dirmi vialte CBC USA hei ti zong cun vialte ah khan biatak tein van luh le veinak ding kha bawmhnak mipi thei te van tuah khawhnak ding lawng cu i kalpi te seh ti kha a si deuh mi si atu lawlaw se ahcun kan chim cang bantuk khan zeihmanh ṭhutdirnak le zungkainak le vei ah hman in van i tonnak le veinak kan nei khawh rih lo caah khan kha bantuk tete kha karlak ah khan kep tete cu um um tuk rih hmete rian zong cu zeihmanh cu kan ot khawhmi le kan tuan khawhmi cu um rih lo. Atu ah hei ti ko usilaw Chinland chung i tax te hna a khun te hna ke zeitindah kan kauh lai? Cu a khun kan kauhnak ding ah tu tiang i a kalpimi anmah le an area cio i CDF le CDF nih anmah le area cio an kauhmi tete zong a si ah cucun CNA CNF nih an kauhmi tete zong si ah cucu Chinland government an en zeitindah kan kalpi lai timi tete hna zong khi kan van ceih pah ko kan ceih pah ko nain kha bantuk van tuah khawhnak ding ah khin tax law te hna khi hluttaw nih van piah ṭhan hmasa kan hau. Cu ahcun thlakhat te hnih hei ti pawl hna khi a ti a van piu a ti piu khawh hlan ah khin cun practical implementation ka tuah awk a ṭhat lai lo caah kha bantuk na kha mipi sin ah he tiah van chim van rel van theihter upadi hmanh cu a cian hmanh kha a chuak rih lo va si kaw upadi cian van chuak khawh in upadi a ti piu hnu ah mipi theihter mipi theihter hnu ah Chinland chung i a khun kauhnak ding tete zong kha zeitindah kan ti lai cucun data khan CDF le Chinland government karlak ah khan sharing zeitindah kan i tuah lai timi pawl zong kha duhsa tein kal a hau caah khan mipi nih an an kan hmuh ning le nan kan ruah ning bantuk khin cun a that kan tha ring zong ah khan mipi sin i mipi theih tein le tuahnak ding zong ah khan a ko na thei kho maw? Oh, kan thei ko, kan thei ko, kan thei ko. Kan thei ko. No, kan thei ko he pe ko. Atu kanmah vunci pawl cun khika i rian a ṭuanmi pawl ṭhutdirnak tete umṭhutnak tete kan van tuah khawhnak ding ah khan cun van peh lawlaw ko ning law CDC USA zone kan BT meeting hna nei khom ding phunphai in thawng kan theih pah le khabang hna nih khan Dollar tingkhat hnih hna khi van kan va top kho hna sehlaw cu tu kan rian awtnak le kan riantuannak ah hin hram kan awt khawhnak ding ahcun hmual a nei ngaingai hnga le kan va har ngai nain hmual a ngei ngaingai hnga rian zong kan awt kho hnga ti khi van chim chap ta ning law CBC USA kan pale cungah khan bawmhal phunphai zong in ka van chim pah. Hna kan thet tuk maw? Ah, si si a poi lo kan thei ko no cu no kan thei ko. Hello hello. Si. Hello hello si si hello kha paya Dr. Boy na van man maw rei thlen lo. Ah, Dr. Boy he van rei di deuh rua lo. Ah, Pu Van kha biahal ding na van neih mi na mial maw? Pu Van Dr. Boy zei dak A um lo, lema um lo, um lo. Ah, okay, okay. Okay. Ti sia cun biakku Hoi thla kha thla biakku he. Biakku maw tu kha? Ha? Biakku ka van hmu kho deuh lo. Okay, biakku. Hla va ka sak piak sa an ti. Hla kan sak piak seh. Hla kan sak piak sa an ti. Vei ah a chuah lonak a sau pa cang le a tlawm bik ah tuzan cu hla fung hnih ca a tlawm bik a sak hau ti si le a hla va kan sak piak san ti le nangmah caan se salo. Tuzan kha star hna kha na rel ti la num lo karlak star tampi a rak lutmi um la le num lo kar i a lutmi paoh na rel dih lai. Rak zoh pah te. Hello, siseh hello Pu Thawng. Ah, tui ka van sak dingmi hla hi kan van a sang i timi sila phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk a si. Rualo pin sele chikat te hla ka van kawl ta duak la. Maw David fapa kan zaangfah ko cang kan tuar le kan in caan hi a sau tuk hringhran cang i zan mangchiat bangin ṭhang ta khawh le si ṭung lo zei can tiang khi hme kan tuar in rih lai tiin maw har in kan hrum ruangmang a caan caan ah cun ihzan mang te ah saknem kan run in le maw chum tual ah kan leng i manseh king lei caan cun thang in kan thaw tak ruangmang Mitthli a zure Bawipa na fale zei can tiang hen kan tuar rih lai minung lei cun kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu Rawl fingrei ca hngak kho lo rawl le zamnak hmun ah khan mual an liam e. Aw fak tu ka bawi nun le na fale kan fa na sang e. Ram an dawt ruangah ram fa dawt cheu kha an nunnak le lu tiang an pek cang e Bawipa aw kan bihzung arfi le thlapa tam tu an ṭil cang. Kan runing le maw kan zuan saṭil tiah mi an tuar tuk cang e Bawipa minung lei cun kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo rawl le zamnak hmun ah thlan mua an liam e. Aw. ka thin. Dawtmi innchungkhar sianu fa ṭhen bang kan ṭian i kan i ṭhen dih. Minung lei cung kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo rawl le zamnak hmun ah khan muang an liam e. Aw a fak tuk ka bawi nun e. Na fale kan fa na sang e. Na fale kan fa na sang e. Kai lawm. Ah, no na vai din nak ah na aw ṭha deuh rua tu hi. Na vai din nak na aw ṭha deuh rua biak ku hi. No Laitlang voksa, Laitlang voksa a tit la thau tampin ka bai le. Ma ruang ah si men la. Voksa ei hi aw ṭhatnak si cun Dr. Bawi le Pu Van ti nih thawh ve voksa tam ve ka nau ve lai tu hi no ṭha ve hnga maw tiah. Dr. Ka Bawi ca na sizung ka tan. phan colh la. Ka thi kai la la sizung ka phan colh la. Tha ka sa man la lo. Na pathawng na aw kha pit te na holh ma. Oh, si si nangmah caan si Dr. Boy. Ka khan na van tlai man lo le si. Nangmah kha ton Si do. Si zalong da on caan van hmang ko sila si biak ku kha tu kha va kan va rong nungak i kan rak ti ve mi kan rak kan rak ruah ve mi a kan telpi tuk ti lo mi kha si caan kan nungak sui thon rem puai kha na va zawh rua le voksa cu na van aw zong a van a van ṭha deuh le tu hi um kha kha kong ti zong kha zeitin tlawmpal te mu tlawmpal te van in hal ta ning law kan hal hlan ah ka hin i 443 ai thok mi in kan van kuat nan timi kha 443 um cu 6251 a dongmi phone number kha kan hmang ti lo. A uak ti lo kha kha. Nan kuat sual zong si ah a lut kho lai lo. Le a kir ṭhan ko lai kha ai chol ai chol lai. Le 240904 1902 timi ah khan kuat khawh a si. Van ko law 443 nan kuatmi kha cu a hong kir ṭhan ko lai, ai lut kho lai lo. Le ka, ka, kan kan hmang ti lo mah kha phone number kha ti kha ka van chim duh. Cucun kan Pu Hrang Uk Maryland ummi kanmah innpa kan ti lai cu ni kan hliam tuarmi hna caah dawr zahnih tu hi nai hrawnghrang update a van ka van theih lonak keimah pumpak cun mu kan hawi le ka ka ṭhut lonak caan zong ka ṭhut lo caan te zong um le nai hrawnghrang update kan theih lonak sau pah cang le dollar zahnih hliamtuarmi caah na van thawhmi kan i lawm tuk tina kut van biak ta hna usih. Si mai hliamtuarmi hna ca i zaanghlei thazaang chuah hi mizaw i zoh kha si ko. A bik in kan ram kan miphun dothlennak ca i nunnak an pek, an kut an, an kut an ke, an pum cheubang an pekmi hi nak a sunglawimi pekchanhnak cu a um lomi ka si. Kan kan pa mizaw an um tikah zoh lo um cu kan siarem bal lo. Hi atu kan miphun dothlennak ca i hliam a tuarmi hna zoh lo hi a let khin nun sirem lo ding khi kan si. Asinain atu tiang ah hin uh, i mi cheukhat cu a siarem salam mi kan um rih i hi cu khua thuk deuh in khua hi tling deuh in kan ruah lo ruang khi si ko ti khi a fiang mi si. Cucaah uh, za khuazan khuazan kan mang zong hi mang zong kan manh cio ko lai. Dothlennak hi bantuk boruak lakah hin cun zeimaw caan zeimaw caan ah khin ah hliamtuar mi hna ca hna mizaw zoh ka hau ve hna ka tuah ve hrimhrim awk a si voi khat tel cu tutan te tel cu tu thla cu ti i lung a chuah caan ah khin cun Tu bantukin amah le ti khawh tawk te kha hliamtuarmi hna caah ka kut mui te lang ve seh ti khan thazaang ki van chuah tawn u law khate kha nih caah kan thazaang pek ngaingai kha si. Tangka zakhat kan thawh, zakhat kan thawh mi khi a ṭhahnem tuk. Asinain khi tluk bak khin tangka dawr zakhat a ṭhahnem tluk bak khin aw kan mipi nih hin an kan theihpi kan tuarmi hi kan tem inmi hi kan i pekchanhnak hi an rak kan theihpi timi moral support kan pekmi hna khi a tangka tluk bak khan kam a rak sunglawi mi si. Khi in khawhnak thazaang khi an nei chin. Aung San Suu Kyi nih rak chimmi bia pakhat ka philh lomi cu i thong rak tlak chung saupi a ce cho thong rak tlak lio ah khan mipi lei sin in thla kan in campiak e ti bantuk kan in dirpi kan in ṭanpi e ti bantuk khuacan khuacan ah mah le tan zung hna tapeih hna kan rak hmuh le kha bantuk te thawngpang kan theih tikah khan zei paoh hi kan ton ngam tuar khawhnak thazaang a let in kan nei ti khi a rak chim ca zong a ṭial le kha kha si cu kan dothlennak i atu i kan tuarmi hi kan i theihpi mipi nih kan tuarpi hna a si ahhin cun tuar khawhnak thazaang hi a let in i hnek khawhnak thazaang an nei timi zong khi thazaang i pek taktak a si ti te khi philh hna hlah usih kan lung ne ah thei hna usih ti te kha van chim ka van duh ta. Le si asi cun kan program kha Pu Van nangmah caan ka van pek ta la nangmah hal duhmi maw chim duhmi maw? Kan ei lem lo Dr. Boy baya van hal ding kha a a poinak cu rianṭuan kha von ot a si rih lo caah khan ti a hal awk ko van lak lawh ngai ti Si. Van kalpi ko. Asi ahcun si atu i Dr. Tian Hnin hi atu lio kan dirhmun in atu i na dir na dirhmun hi a biapi ngaingai mi khi a si i kamkhat le atu i judiciary department zong kan um attorney lei department zong kan um i nangmah nangmah hi bawmtu na nei maw? Hi attorney lei kap ah hin nangmah pakhat tlawng maw maw nangmah le khi bawmtu khi group hei ti bantuk phunphai te nan nan nei ve maw? A kenkip ah khin detantra ti bantuk ah khan te hi attorney lei kap ah hin a cawlcangmi nan um ve maw ti van hal ta ka van in duh. Uh, eh kai lawm. Uh, Attorney General Office ah hin keimah bawmtu ding ah hin pahnih tal hi cu uh, appointment tuah hrimhrim khi a hau mi si. Le atu tiang ah cun uh, a ka bawmtu ding hi minung pakhat tu cu kai hmu kan ti lai cu sinain uh, ṭhutdirnak le veinak kan tlam a tlin rih lo caah khan uh, ka au rih lo. Nain ready a si ko. I Attorney General Office ah hin minung pathum tal hi cu minung pathum tal hi cu uh, um kan herh hrimhrim khi a si ve. A ruang cu uh, Judicial Department lei i tazacuainak le veinak a um sual tikah kha Judicial Department lei i zoh piaktu ding zong ah kanmah Kawl holh cun upre ya shin ti le upre ya shi shi ni timi ah um hrimhrim hau le kha kha zeiti si zong ah khin keimah Attorney General Office pathum tal hi cu um hrimhrim an leng nan hmu kan kal la le atu kanmah Chinland Constitution tangah khin Bandai Commission timi a phuaisi tha te nan um le khakha Bandai Commission nih khan ramchung ramleng mipi theih in bawmhalnak hei ti pawl le vei pawl kha anmah nih official in a tuah dingmi an si le khakha Zeitluk an tuah khawh tuah khawh lo kha cu kan nih kan theihpiak ve rih hna lo le mu. Kha zawn te kha kanmah le kan cawlcangh ning hoih sasaw khan ka van chimmi si caah khan Pu Thawng in tunai van ka halmi mipi theih in bawmhhalnak phun tete nan tuah tuah um cang maw timi ah khan anmah Bandai Commission nih an rianṭuanmi ah khan an rianṭuan dingmi ah khan anmah group dang tein an um ve ko ti kha ka van chim chap duhmi si le keimah Attorney General Office tu ahcun atu tiang ahcun pakhat cu kai hmuh nain zung ahcun kan ṭhu kho rih lo le pahnih thum tal cu kan si hrimhrim hau ti kha ka van chim duhmi si kai lawm. Se se kai lawm kan i lawm. Le zan zong ah khan MP tu i ni Sui Lian kha kan sawm le Van Commission timi hi atu hin a biapi taktak mi cem cun si ko. Hi tangka fundraising an ṭhawn lo si ahcun nanmah um mi ka ti i hei ti sawh a min lawng bak i a um a ṭhu dir sawh a ṭhu sawh dingmi khan nan si hna i nanmah le nan zawn cio khan fundraising zong kha rak i tuah awk kha a ṭhat ṭhat dih ṭhat dawh a si lo. Banani Commission i biatak tein fundraising kha an tuah kha a hau mi kha a si le zahan zong ah cun vei ah Pini Sui Lian zong kha ka request i atu hi America ah hin America in CBC USA timi uh, Khrihfabu vialte Khrihfabu zaleng komhmi Khrihfabu hi i a um i a cawlcangmi hi hi a ṭhawng cemmi a ngan cemmi tulio kan Chin miphun kan Lai miphun ah ṭhawng cem lian cemmi a si le BT meeting an nei le tu hi thaizing an thok lai thaizing an thok lai i mah hi ah hin bia hi mi pahnih pathum pali panga tete lawng khipi khip ho zong khi biachimnak caan saupi neih cio khi si lo le asinain a biapi ngaingai hi i mipi convince khawh hi i bia van chim hi a biapi tuk mi si fundraising caah hin le kha i mi lungtliang lak i bia an chim khawh a si ahcun a kenkip i fund va rak kawl hawl tikah khan Khrihfabu zong nih an thawh, pumpak zong nih an thawh. Asinain hi bantuk i tleng lak i an chim khawh lo, an chim lo a si ah khan cun Khrihfabu zong ah ai chol, pumpak zong ah ai chol i hi zawn ah hin fundraising lakah a ṭhawng cemmi kan neihmi a si tikah a biapi ngaingaimi khi a si le. Cu zong cu zahan ah pi Ni Sui Lian zong kha request ka tuah le BT meeting kan timi ah hin nangmah na dirhmun in Attorney General dirhmun khin mi panga biachimnak hi in pe hna selaw bia hi chim ve law zeidah na chim hnga timi khi kan hal colh lai lo kha kha a donghnak lei kap ah mu a donghnak lei kap ah khin ka na van chim te la le a cun fundraising le a bik in mipi nih thazaang kan chuah i biapi tuk kan lung a thawh i biapi tuk le atu ah hin kan dothlennak boruak hi tuan siama Miley Sui nih khan a chim tuan deuh ahcun lam lam au au hmanh khan ai ram ai thleng ko la hlah maw timi kha ruahchannak rak um tlawmpal ah CDM nan van tuah cio i CDM tuah viar ahcun cozah system khi a kap lai i dothlennak hi tei khawh si lai timi ruahchannak ruahnak kha rak um. Le khakha hi Bama su lo ye le a timi mi Min Aung Hlaing nih cun zeihmanh a rel ṭung lo le hriam tlaih bak kha Lai meithal ti ko usih kha bak khan hriam tlaih kha ai thok i tutiang kan phan cang i hi dirhmun kan phan i hi zong ah hin a cuti men men i a mipi nih an kan duh lo ti men ding ka si lo a dong tiang bak kha i doh kha a hau cang ding kha si. Hika ah CDM rak tuahmi ralbawi Lin The Aung timi si kha mah kha a chimmi kha kan kai cinkenmi pakhat cu kan i tei bak ka hau ko a dong tiang bak kan i tuk a hau ko ti nih cun a rak chimmi ka theih. Le annih zong nih hin a dongh tiang a donghnak le bang ahcun hriamnam an neihmi vialte hi an hman dih ta lai i cu hnu lawng ahcun dothlennak hi na lai van buai pah rua. O kha van chim pah ko. Ah ka buai ngai ngai tu mi in Mi inn ah si le asinain Si si. Va chim pah ko la. Kan neihmi hriamnam vialte hi a dih lawnglawng i bak ah hin ai fiah te lai i mipi kan ram nih a tuar tuk te lai. Cucaah mipi hi biatak tein kan ṭawl kan cawl i tei ding tiang hi kan cawl bak a hau ko ti kha a rak chim le cu dirhmun cu tu hi kan kan van phan cuahmah ko cang. Le cucaah mipi lei kap in i ki van i biatak herh deuhnak zawn nangmah zawn in van can deuh herhnak zawn te zong hi kan hi khat tein Oh. Mipi kan moral hi mipi kan moral hi a dawng pah tu hi cucaah cun zawn te zong hi van kan chim piak kho chih pah le ti ka van ka van ka van request duh atu ti an cun Vei CBT meeting kai dingmi kha cu a hnu deuh ah siseh sela van i ruat deuh ve lo mu. Oh. Attorney General dirhmun in mipi sinah kan dothlenak thazaang a ṭhawn deuh khawh nakhnga dingah na ruahmi. Oh. Asile ka van chim colh ko la aw. Ka van chim colh ko aw. A kha bei kan buai ngai le a kan zohtu mipi zong sia cun nanmah Vaurawng cun thil group nan si zong ah kha zaangfah kan kan nawl ko hna hi ka kan mei electric a tha lo le ken kip lo ah ka tli le ma kha kan tolak lo ah bian ka hal mi te si zong ah keimah nih bele na ka nei mi si zong ah khan tlamtling lo lawng te cun mi lo si tikah khan cun le hi hi thingsai hi bank zong ah khan a sinpi lo hi ti pawl khan kum deuh le ruat thiam hram u ti kha a hmasa bik ah zaangfah nawl ta hna. I atu nai in a van chim keimah zong hi keimah nih zong chim ka van duhmi cu CDM kan rak luh ah hin kan rak ruahmi le kan rak timi cu ramdang i uknak a ṭhami cucun uktu minung thinlung a kengmi si ahcun cozah rianṭuanmi CDM kan tuahmi nih khan ram kha a thlen colh lai ti bantuk ruahnak kan rak nei. Ziaticun cozah rianṭuannak cozah Yandeya pi a kal khawh ti lo ah khan cun zei surrender tuah lo awk a ṭha lomi dirhmun ah khan kan rak ruah dih an rak an ruah dih cio lai. Asinain Kawlram ralkap cozah an kal ning cu nihin ni tiang hopo kan hmu kan theihmi an si ko caah khiti ana van thlah le mipi duhnak van zulh timi pawl kha cu an nih thinlung a si ve lo caah nihin ni tiang zong CDM a tuahmi cozah rianṭuanmi lawng si ti loin CDF he cun a dang hriamtlai he kan fa kan nau thisen nunnak a liammi vialte a si cangnak zong hi a si caah keimah i keimah nih ka hmuh ning le ka ruah ning ahcun tei cu tei cia kada ana hi an kan khiti an ti khawh ve hlan kha cu hiti hin hriamtlaih in doh a hauh ko caah khan le atu i Chinland Council Chinland Government dirnak le a chuahnak keimah ka hmuh ning a herh zong a herh ko ti ka ruahmi cu hi bantuk i dothlennak kan van tuah le uktu reprai kan neih ti lo tikah uktu reprai kan neih ti lo tikah ka ti duhnak cu mah le Detandra CDF group administrative group tete cu an ser ve dih ko nain kha lawng khan tlam a tling lomi tampi um tikah atu i Chinland government Chinland Council a dirmi zong hi a herh hrimhrimmi hi ti cozah kan neih lo le atu ning bantuk i kan kal i mah le carei cio in mah le detan rah cio in kan kal a si ah khan cun Chinland timi ah hin i proof-nak si loin i ṭhenṭhek chin lengmang nak khi tahchunhnak ah hei chim ko ning law a Chinland huap hmanh khi si loin Thlantlang township hmanh ah khin ai ṭhenṭhek viar ding phun dirhmun in kan dir tikah i funtomnak ding caah hin Chinland Council zong a herh, Chinland Government zong a herh, ral kan tei tikah zeitindah kan i ṭhithruai lai, zeitindah kan umkal lai timi i ready nak ding lam sial chom si loin sial ciami ah vei tluang tein kan kal khawh colhnak ding zong khi a si caah hi hi zong hi thil ṭha tuk si mipi nih dirkamh ṭanpi kan herh hrimhrim. Hihi tha biatak tein kan pek hau. Cun kan dothlennak kong ah van pehtlai in van chim usih law. Nihin ni tiang dothlennak kan zohmi kan hmuh tikah mipi ramdang ummi kan nu le kan pa, kan u kan nau bawmhnak le thazaang chuahnak kha a biapi bik. Kan kengruhpi cu nan si ko. Le cu hlan i ka chim pah tawnmi cu cu hlan i dollar fangkhat a thawhmi nih khin nihin ni thawk cun dollar fang thum deuh ah maw fang hnih deuh tal ah cun hi nan nan ruah hau ko thazaang biatak tein nan chuah chin lengmang hau ko hi ti kha ka chim pah tawnmi si le atu nihin ni da kan dothlennak ding le kan dothlen ning kan kal ning cucun i ṭhithruainak uknak lei zong he ken kip lo i khiti van ti van kalpi a si tikah biatak kha i chuah chin lengmang hau i cu hlan i thlacamnak in kan in bawm ko hna timi zong kha a ṭha tuk. Thlaca Khrihfa kan si bantukin thlacamnak hi kan caah sunglawi cem le hmual a nei cem a si ko. Sinain thlacamnak lawng hmanh kha si ti loin kan neihmi chung tein kan ei kan dinmi kan kaa chung i lut dingmi kan lakphak i khuat khat ti zong kha ding loin nikhat i khuat ni kan dinmi kha khuat khat van sawh i khuat khat man te tal kha cu tiin van kalpi le van thawh le van vei ah khan a hau ding phun kan um cang ko hna le tu hi cu hlan nakin biatak deuh tein thachuah le ruahnak lei zong in siseh, neihchiah lei zong in siseh, biatak thlak deuh ngaingai in thuhrumpi bak kha van i chuah kan hau cang ko. Cucaah cun lungdong lo tein Facebook te hna bantuk Vaurawng cun thil tlang aunak zongah a dangdang tlang aunak zongah kan thei pah lengmang mi cu ramdang lei kan tha dih tuk cang kan tha ba cang ko hi ti kha kan theih ngaingai cang nai hrawnghrang cu nan mawh bak lo. Sihmanhsehlaw hi nan tha a bat ko bu zong ah khan khenak khan thahrum van i chuah deuh kan hau ko ne hi teh. Zei kan ti hnga lungdong le bat bu te khan thahrum kha van i chuah ko rih hna usih ti kha keimah lei sining in ka van chim duhmi si le kan i ṭhithruainak Chinland Council Chinland Government a dirnak cung zong ah hin atu nai ka biahmai i ka van chim cang bantuk khan kar a hlang kami lamkal ai cuk kami lawng te kan si tikah lamkal lamkal zia kan thiam lomi lamh lo dingmi kan lamhmi le pial lonak ding i kan pial sualnak tete zong ah he tiin a kenkip loin tlangtlak le ṭhithruai le fimchim le cawnpiak kha ho paoh kan thinlung ah i chia dih hna usih law a ṭuantu zong nih chimhhrin duh lo kha si loin kan ram le kan miphun caah ṭhatnak a chuahnak ding kan i ṭhithruai khawhnak ding a sinak ding lam ahcun zei kan ti lai thil ṭha kan duh a si ahcun sal sinak kan i tlaih hmasa lo ahcun a si khawh lo caah sal lungput zong a herh ahcun pu ko usih a bawi lungput rumro put zong kha a si thlu lai lo ti zong kha rianṭuanṭi hawi sin zong khan chim ta ka van duhmi si le zei si hmanh ah ramdang um kan fa kan nau kan nu kan pa kan u kan nau vialte nan thahrum rak i chuah ko u nan lung a dawk nan tha a bat ko zongah nan tha a batnak kha Pathian tu nih in hnem ko hna seh law ni khat kan ram teinak kan hmuh ni le luatnak kan hmuh ni ahcun ahopaoh nih thadamnak le philhnak ah kan hman ṭhan te ko hna lai ti zong kha chimchap ka van duhmi si kai lawm tampi kai lawm. Se kan i lawm. Si kan i lawm tuk. Hi chan cung ti si le pu si si le dak Nangmah Pu Dr. Tial Hnin lakphak ti nak ca dollar zakhat a van in kuat le kan i lawm cio. Kut van beng kut beng hna usih. Le hi van pumpak te i lakphak ti nak i an in kuat mi hna hi cu thaizing hrawnghrang ah khan hika biakku nih khan a van in kuat Aizawl ummi hrawnghrang nih siang cu a van in kuat colh te ko hna la. Le kan i lawm tuk. Kha bantuk tete kha thazaang i peknak cio si. Hi bantuk mah le naihniam deuh hna, varong hna i an van ṭhut caan ah hin cun naihniam deuh nih moral support a tangka dollar zakhat nan pek tik hna ah khin kam khat le ah thinlung ṭhawnnak kha ki zakhat man kha an nei chinchin le kha kha tachet ko hnachet piat kan timi hrang hnih tlai varong holh cun Tachet kho na chet piat cu hrang hnih tlai, hrang thum tlai kan ti le si le chan cung na cungah khan kan i lawm tuk dukal dur khat na rak tuan mi cungah le si pakhat te van pe chap ka van duh mi cu biahalnak ah atu ralhrang nih atu bantukin sithmuh maṭham manei ah timi upadi an chuah tikah mipi kan lungre thei ngai le Hi zawn ah hin mipi hi zeitindah rak i ralring u timi attorney general dirhmun in uh, mipi sinah hin hi zawn hi hi pehtlai in biachim na duhmi a herh na timi uh, a um ahcun cucu uh, van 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 kan uh, chimpiak kho law cucun a pahnihnak ah Uh, atu i dothlennak atu atu lei kap hin teh mipi lei kap hin teh hi bantuk hi tuah ve awk hna ṭha maw? Atu mi cheukhat cu dothlennak ah hin ai tel bak lo i a da, uh, khi a zeihmanh a poi lomi uh, a hrik tida hmanh a thak lomi kan tampi rih. Tangka fangkhat man zong a, a chuah lo i ngam huar a ummi zong kan um ve rih le. Uh, hi bantuk hna hi teh zeitindah kan tuah hna lai, zeitindah kan i ti lai timi zawn te hi cu point pahnih te cu na van kan na ruahnak uh, na hmuh ning na van kan chim kho hnga maw ti ka, ka van in request duh ta. Ah, kai lawm kai lawm tuk. Um, atu i Kawlram nih Kawl uh, Kawlram nih tiah ralkap cozah nih upadi a chuahmi kong hi cu hopaoh nih kan theih bantukin hi kei ka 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 hmuh ning ahcun anak le arang kan ai ai theknak bak a si ko hi ti ti zong ka ti le ka chim duhmi cu simu mathamanaya upadi a rak chuah lai ti dothlennak kan otka ti hrawng otka ti hrawng i an rak chim pa lio ah khan a ngam le chuah ko se ca simu mathamanaya upadi a chuah bak khi cu an ma ralkap thazaang a der chin lai i mipi hriamtlai kan thazaang cak chin lengmang ko lai mi cu tiah ka rak ti le Ka chim duhnak cu Simu Mathamane ah upadi a chuah i ralkap sin i duh zong duh lo zong i ralkap tlaknak cun mipi sin ah mipi ralkap sin ah ralkap tlak ko ding si ahcun tlak a duhmi kha tlangcung zong a si ah nel zong si ah Kawlram pumpi ah hin kan mino nih hin duhthimnak pahnih an i thim dingmi um caah a zeiti si zongah mipi sinah hin duhthimnak hi an chiah dih lai ti hi ka ruah le ka hmuh ning si atu zongah hi simu mathamani ah upadi a chuah le cangka in zeidah a cang tiah cun ramdang chuah le Ramdang ramdang chuah le atu i tlik le zam hei ti pawl lawng tein khuapi ralkap an um khawh dihnak hmunhma paohpaoh ahcun an um pah cang hna le hihi Hi Simu Matamane upadi a chuah ruangah hin mipi lei kan thazaang a cak chin lengmang lai ti kha keimah i ka hmuh ning a si le. Cucun a pahnihnak na van ka halmi nihin ni tiang i dothlennak zong hi a lung ai hniar lomi te zong a duh lo mi an tampi rih timi ah khan minung timi cu kan so atu lio hi a lak i lei ah zong tampi kha kha hung si fawn ko. Cucau he tiah ram ṭha le fimcawnnak a ṭhatnak hmunhma he tiah a chia khomi zong um si kha bantuk kha cu minung kan si caah kha bantuk te kha cu um pah cio zong cu a hau ko. Dothlennak lawngpi ah khan i bur dih usih law kan ram ai thlen tikah zei kan ti lai fly cucun kan ram van sersiam tikah phaisa lei zong in sipuazi lei zong in thawngthami kan neih te kan neih hna tampi kan neih hna kha a herh ko. Cucaah cun mah le ti khawhmi te te khan cawlcang cio cu a hau le tlawmpal cu he pehtlai ka van chap duhmi cu kan media pawl hi an si. Kan media pawl hi zeitindah ka chim duhmi a si tiah an pawcawmnak kawlhawlnak cu a si ve ko lai nain mi kan media cheukhat pawl hi ca an tialmi vei tikah khin extreme a tialmi hi an um pah tawn le khin a rawk tu media pawl hi tlawmpal cu ralrin deuh kan hau ti kha chim ka duhmi si le cucun thong hnih le kum hra in thong hnih le kum 20 tiang Kawlram democracy bantukin kan kal tikah media a tam cheukhat nih cun American democracy bantuk hna khin an ruah le khi bang khi he hna bantuk khin tahchunh in catialmi kan um. Kawlram democracy a kalpimi cu tungia in pakhat hmanh ah a kar lomi dirhmun a foinak in PTI Nesayi ya hei ti le Kakwei hei ti pawl ralkap nih a tlaih dih. Kan theih ko bu bak ah khin kan democracy kalpi ning kha American democracy hna he khin tahchun in catial a hmangmi hna kan um. Cucun rianṭuanmi tete anmah democracy right taktak in a kal khawh lo le anmah duh ning in kal khawh lomi te hna zong khi zohpiak lem lo in zei kan ti lai rianṭuannak kong ah rianṭuan khawh lonak kong hna kan soisel hei ti bantukin chimmi tampi kan um. Tutan i Chinland Council tang i Chinland Constitution zong ah zeitindah a um tiah cun ṭawhlan kala a ti. Dothlennak kan tuah lio caan chung i ṭhihruaitu ti khi a si le hi ah hin atu hin chim cia ko ning law media a cheukhat nih cun ram a daih lio le ram a ṭhat lio le tluang kalpi deuh bantuk in catial auchoyi timi kha a herh ti duh ning in ti khawh lomi tampi um lai ti khawh ning in a kal kho lomi um lai cucun zei kan ti lai right democracy right in kan kalpi ko kan ti zong ah khin tawhlan ji he ai pehtlai tikah kan ruah lo ning pin right lo ning pi zong in herhnak ah khin herh ning in a kalmi zong khi um pah te lai le cucaah cun kha bantuk tete zong kha van i fiang cio si law ca kan tial tik media nih ca kan post tik le cun pakhat le pakhat karlak ah bia kan chim kan rel tik zong ah zei kan ti lai atu lio i a simi a sining kha theih chih peng in catial le biachim tete zong kha i zuam hna usih law ti zong kha chim chih ka van duh le cu vial cu ka van in lei khawh tawk si law tu hi kan mei a um lo le ka battery hna a law tuk cang le tlawmpal ah cun ai off men la dah ka ti le zei kan ti hnga nan rak ka ruah thiam hau la hi mu tein. Oh, cuti si ahcun BT meeting kai ding hei si ve law mipi kan pale taktak pawl sinah khin bia hi chim ning siseh law mi pathum mi panga hrawnghrang biachim ning khi si hnga. Le nangmah na dirhmun in ṭuanvo na neihmi dirhmun khin zeidah na chim hnga timi te kha van in hal ta ko ning caan na caan na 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 neih lo sual ah biathli nan zat ti lo sual ah. Oh, oh, oh. BT meeting ah ma keimah ka dirhmun le keimah ka sining in zeitindah Minute 5 hna cu biachimnak caan cu hei nei kho ning law. Ka chim duh cem mi cu Chinland le Chin people ṭha te i kan i ṭhithruai khawhnak ding, kan i funtom khawhnak ding ah Chinland Council nih Chinland Government, Chinland Hlut Parliament, Chinland Judicial Department a dirh le democracy federal democracy ning cang tein kan i hruai khawhnak ding ah kan mipi nih kan Chin people dihlak nih hmunkhat te ah kan i fun khawhnak ding le kan kan dirṭi rian kan ṭuanṭi kan umkalṭi khawhnak ding unity kan nei khawhnak ding caah biatak tein Chinland government zong nih hmai kan thlak lai rian kan ṭuan lai cun hitin a kan dirkamtu CBC USA tein Chinland government le Chinland Council ah biatak tein hmai nan kan thlak i hmai nan kan hoih i kan hnunglei in suttungpi bangin nan kan doh i nan kan dirpi a hau ko ti kha a tawifiannak in van chim ka duhmi si kai lawm. Siseh na caan zong cu na vei a vei van i khi na na phone nai ṭhat lo kha kan ruah thiam ko zeikhom si hmanh ah le atu hi pakhat te Chinland Council timi le Chinland Government timi hi zeidah ai dannak timi te cu donghnak ah mipi a fiang lomi kan um. Chinland Council timi cu Chinland Government cungah um. Chinland Council tangah Chinland Government le Chinland Parliament le Chinland Judicial Department um. I hi man nai pathum nih hin Chinland Government ah Chinland Council kha ṭawan khan ne ti si. Hi Chinland Chinland Council nih hi man nai pathum hi a kan tlaih dih. Chinland Government Chinland Council tangah man nai pathum kan um ti kha ai dannak Chinland Council kha sang bik si ti kha. Si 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 kha kha cheu kha. Power ai op cang ko lai hi kha rak ka ruat thiam ning. Si si dong man dong colh ko cang si. Kanmah zong kan caan dih ve ko he pahnih a tling lai. Van na lo um bia ka ni kha chim ta ko ve a. Donghnak bia ku nih star star marial nak maw cucun nai a khoi nak ki Vaurawng nungak zong kan i ruah ve mi nungak Sui Rem pasal neihnak a va puai a va dawh ro ka ti le cu pe le lo cun a van chim pah kan donghnak a kan khar piak te la. Siselaw, sithmuh maṭha manei ah timi kong ah khan nai Kachin an bawipa duh bu choh ma si maw duh bu hmu ci hme si vai kha kun maw kha Duriya bu choh ci Duriya bu choh ci kun maw nih Kawlram mipi bia a cahmi hna te kha si. Kan khuallam a hrang lai. Cucaah inn chungah ka um lai i ka him lai tiah i ruah hlah. Atu ahcun inn khat hnu inn khat an kai an lut min cazin an lak dih. Cucaah cun inn chung na um zongah na him hlei ti lo. Atu te hin a dikmi biakhiahnak rak i naih. Cu lo ahcun a caan a luan hnu ahcun kan khuallam a hran lai caah na caah himnak a tlawm kho men ti kha ralrinnak biacah a pek hna le. Cucu nihin i kan Laimi kan Chin ram zong ah khin atu khuapi pawl ahcun a rauh hlan ah a ra colh dingmi kha si. Hakha hna cu a ra cang. Falam, Tidim, Matupi ti bantuk zong ah khan a ra colh ding kha si ko. Cucaah cun nihin ni ah Biakku nih hawihlan cemte a sakmi Lairam kan zamtak lai lo timi na tuarmi ka tuar ve lai ti an rak phuah ka ah khan ram thumnak kan kal ka hrawng kha rak si i cu ahcun hihi Lairam zamtak kan si maw timi kai hal. Nain Lairam zamtak kha si loin Lairam a vengtu ding kan si ti kha keimah tein ka rak i sermon ning si i sihmanhsehlaw caan cu ai dang cang i nihin ni ahcun kan mino hna kan tlangval kan nungak hna Nihin i ramleng i na chuah a si ahcun Lairam a zamtakmi bak na si ti kha kei cu ka hmuh ning te si. Cucaah cun Lairam kan zamtak lai lo. Kanmah cio zong ramthumnak ummi kan zam lo. Kan kir ṭhan, kan chawva in kan kir, kan thinlung kan kir, kan ruahnak dihlak in kan kir. Cucaah cun nihin i a ummi tlangval nungak pawl Lairam zamtak rak tim hlah ti kha hika hin uh, duhbu choci biacah he pehpar in cucu chim ka van duhmi si. Si mah vial cu siseh biakku nangmah sinah si lai. Siseh ka a chim hlan ah ka hnikhat te si. Ci tiah du tiah bu cho ci ka chin atu ke kun maw i a chimmi bia kha zong khi ka ngaih ve. Ngaih ve le khakha ka tu kan dirhmun cu a si a si taktak ko cang. I khoika hmanh ah himnak taktak timi hi a um ti lo kan ram chungah hin. Ralhrang lei zong an him lo, mipi lei zong kan him lo. Ralhrang lei maw an thinphang deuh maw, mipi lei maw kan thinphang deuh ti hi cuai thlai u si law, cuai hi ai hnin peng lai tu hin. Ka, ka, ka ruahmi cu thlarau lei in cun sahrang nambar 166 kan ti tawn le Khakha atu hi thlarau lei si loin vawlei lei bak in sahrang nambar kan ram ah a tlung. I khakha mi vei mipi lei hi biatak te i a ṭang lomi ai biatak lomi paohpaoh hi cu kan ram dirhmun in cun Kawlram dirhmun in cun sik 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 ai benhmi Tuan ka chimmi atu zongah ramleng zongah si ko usih. Ramchung zong ko hna seh. Dothlennak i biatak te i a neihchiah a thinlung a chawva hi a cawl lomi hi cu sik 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 ai benhmi bantuk kan si cang ko. Khakha ka he khan i zoh bel chih ding khi kan si cang ko. Cazeih ai cupmi ka kan si cang ko. Cucaah cun ka bantuk si kan duh lo a si ah khan cun zeital kan tuah hau. Zeital zeitital in kan si lonak kha tette kan piah hrimhrim a hau cio timi nih hin kan duh zong duh lo zongah a kan malo yera ba ma masi bu a timi bia min Aung Hlaing bia kha khi a ṭha lei kap a si lomi a chia lei kap a si i khan nih khan a kan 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 inn chung bak a kan luh hnawh cang. Le cucaah cun na zeitital i dothlennak ca i neihchiah chawva ruahnak thinlung cawlcanghnak nehnang na neih lo a si a si ahcun kan ram dirhmun in cun 666 number ai benhmi ai tarmi family ai ai benhmi na calpadar ai benhmi kha na si ti ve cang ko ti khi a um tuning cu si cang. Cucu vei ka van pehpar duh ve. Kha ci vial ci ko seh. Biakku donghnak a zeizong te kha nangmah kut ah ka caan ka van chanh cang. Na experience zong siseh cun a donghnak a donghnak a thlacamnak khan kan khar tawn caah thlacamnak zong na kan neih piak. Hla zong na sak khawh mu na lung chuak um ahcun. Ka sa ti la lo Dr. Boy. Ah, selaw arfi bor kan petu pawl kha ka van rel hmasa cem la le kan um lo karah arfi bor hi rak kan pe u tiah kan pale nih hin an chim theng lai ka zum tuk lo nain ah pel lo tein nan rak kan pek pengmi hi ah zeitik hmanh arfi bor rel ding kan nei lo timi hi kan nei bal lo le arfi bor a kan petu nan zapi te cungah kan lawm tuk timi te kha hmaisa van sim kan duh. Hramh Cung sinin 1100, Salai Sang sinin 1200, Bualtak Par sinin 900, Joel Lian Cung Nung sinin 600, Lai Hram sinin 500, Lianpi Thang sinin 200, TC Moya sinin 200, Salai Siang Bik Thawng sinin 50, Pa Van sinin 20. Mah kha arfi bor a kan petu an si le kan lung ngai lawmhnak langhternak ah kan pathum tein kan zapei beng hna usih. Uvan beng beng beng. Beng beng thek thek. Siseh kan i lawm kan i lawm tuk timi te kha hmaisa van chim kan duh le ah nai khual ka tlawnnak cu zeiti van chim ding khum lo sa kha ka va zawh top ko le ah khanak khan um vei lo kam Gospel Ministry International khan an van theih a theimi nan um men la thei lomi zong tampi nan van um men la le mah nih khan Gospel Ministry nih khan nai cu ka tlunnak a ruang tampi pakhat ai tel ve mi cu kei hi Gospel Ministry chungtel ka si ve ca khan Gospel Ministry nih khan Camp Victoria kan ṭa le kha sia pathum le vok pahnih si rua si ko in ka thei kai palh sual mawm le mah kha kha sa kan thah piak hna le rawl dum ṭinak kha kan tuah piak hna le mah kha kha mipi nih a kan zohtu vialte zong nih khan atu lio te cu khem khi Chinlung kan ti la cu Chinlung City le mah hihi vei ah mi an van tam lio te si cun training a kai tharmi zong tampi an um training kai tharmi zong an tam ngai le mah kha kha a group phun in maw van i phuai i a group phun in van i phuai i ka zawn in Chinlung City miu hi sithah piak khawh le rawl dum ṭinak tuah piak khawh peng khan si group phun in panga pahra ti bantukin maw van i phoih hna u law cun a caan caan te ah voi voi khat te rawl dum ṭinak kha tuah piak pah kho tawn hna usih law mah bantuk rawl dum ṭinak tete an van nuahmi an van kan van neihmi le an van tuahmi tete zong khi thinlung te khi phundang te khi si ve le nan hmuh hna kan nan i nuam tuk la nuam ngai le thazaang thar kanmah zong tampi kan la le anmah kan ralkap pumpak lila hrimhrim zong kha an i nuam ve kan ti la cu an thinlung te kha an thilrit te kha vang te khan an van chiah ve mi caan te kha si ve le Mah ruangah cun ka zawn i vaurawng i tlang au i a rak kan zohmi vialte zong hawi le tampi zong van i sawm ve hna u law ti bantuk tete in khan tuahpiak khawh hi zuam ve hna u law timi te zong kha mah kha te kha thawngthanh khawh kha ka van in zuam hna le ka van in sawm pah duh hna le cuti siah cun vei ah kan hawinu Sui Hlawn Rem pasal nei kha cu nan theih dih viar cangmi kha si ko le atu kha cu vei zeiti chim ding ka si lo ka va kal le boksa kha tampin ka va ei le Aizawl ah hin cun Laitlang lei voksa kha ei a har tuk caw hika Aizawl lei voksa kha cu khi rawl cozah rawl an pekmi hna pawl khi khi zei kan ti la a thaw pah lo le Laitlang lei voksa te khi cu a rim te khi thaw ngai le ka lung zong leng ngai atu hi a ruang cu kan chung le he zong kan van i tong kho ve bal lo le nai te cu hnih deng ti cu hnuah ka chung le hna kan van i tong kho kan van i vei kho ve le kan duh duh zong duh lo zong ah nu le pa cu tlawng kho dirhmun ah kan si ve ti lo le ka chung le hna ka va tlawng kho ve le ka lungleng ngai le ka phak ka zan rong hi cu ka lungleng tuk le Laitlang le mo ka bum thai be ve cang ko ne la ka ti le ve ya zeitika lei hin pe ya rian ne kan herh ve cu ka ti le van tin ka van hniam le ka phak zan hna cu mi te khan caan ka hmang ve le mah kha te kha si ko selaw kan i lawm tuk le a donghnak ah khan keimah nih thla ka van cam ko lai mu. Thla cam hna usih. Hallelujah, thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian, a hmasa bik ah na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Kei zong khual ka tlawnnak ah caan saupi hnu ah tuzan tuzing caan ah Vaurung tlang au khawhnak ah caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kai lawm. Culawng sarih loin tuzing tuzan caan ah Vaurung ṭim hna le kampar Dr. Tial Hnin zong ton biaruah khawhnak kan miphun dothlennak ton biaruah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek lawng si loin a dongh tiang lam na kan hruaimi kan hmuh ṭhan tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing tuzan caan ah kan chimmi kan dothlennak kongkau ah kan chim sualmi um cun nangmah nih kan ngaithiam law kan chimmi chungin a ṭhami um ahcun thazaang thar kan hmuhnak ding le kan dothlennak ding caah teinak kan hmuh khawhnak ding caah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Tuzing caan ah kutsamhtu mipi cungah na thluachuah rehnak um ko seh. Arfi bor a kan petu cung hrimhrim zongah na thluachuah rehnak um ko seh. An ṭuan an hawlnak kip ah nangmah nih umpi lam hruai hna law hmailei caan ah kut a samh kho pengmi an si khawhnak an caah thla kan campiak hna. Thaizing caan thaizan caan zongah vaurung kim zong tlang au ṭhan rih dingmi kan si. Tuzan kan caan hmannak nangmah nih kan na kan telpi caan an si lawmhnak bia kan chim. Kan caan hmannak a donghnak pin lei ah kan nunnak pumpak pakhat cio nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Na sinah lawmhnak biachim bu hi a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk mipi a kan zohtu vialte chun ṭha mang ṭha hna u law.